postoji još jednim zanimljivost u sve, da vi ste i autor knjige Bogatstvo je u nama, iz dnevnika milionaša novog doba, koji je zapravo ljudi koji idu na seminare puno znaju za Joey Tada. On je jedan od ljudi koji je stavio debelu kvačicu na tu knjigu, postoje razlogi zašto, tako da bi vas molila onda da se predstavite i onda dajte napraviti ovo za. Hvala. Dobar dan. Ok, čujemo se dobre. Nisam malo da me čujete ili ne. Sad još drugo pita da me razumete. Za sada još ja. Pa ćemo vidjeti kako ću vidjeti dalje, jel? Ok. Jako mi je drago da sam danas ovdje među vama. Nekako poseban trenutak za mene, s obzirom da sam trebao od 2003. godine negdje već otići, tamo na drugu dimenziju, ne više ovoj. Tako da sad ću, pošto je za moj do kratko ispričam i u sebi, znači moje ime je Boris Vene. Pre 2000 godine bio sam jako uspješan, poslovan čovjek, a također sam istraživao i duhovnost i materijalnost, bio bezbroj puta u Indiji, po čitavom svijetu i tako dalje. Imao svoje kampanje, fitness centre, živio sam jako zdravo, jako sportski, takmičio sam se i tako dalje, tako da nije bilo kojeg razloga da bi se rasporio ili bilo šta, ne. I kad sam onako malo više plavi, no sad sam još manje plavi, ali recimo svjetle kože, pa su mi rekli, pošto jako volim sunce i bio sam puno puta u onim toplim krajevima, da neka malo pripatim na svoju kožu, pošto mogu dobiti raka na koži. I to je bilo jako interesantno, pošto ja sam uvijek razmišljao na tvoj način, kako na koži, ja kad živim toliko zdravo, toliko sportski, toliko fitness sam imao nekako bezbroj godina, ne? To je za mene nemoguće, smio sam se, Ok. Šta se desilo posle, recimo, što sam proučavao sve ova drevna znanja i najnovije naučne spoznaje, pošto uvijek sam radio na tome da bude sve kompletirano. Znači, kompletirano ne samo da si u duhovnosti, ne samo da si u materijalnosti, nego da si onako kompletan. Ok, te stvari, ja kažem, imao sam blagoslov, milost ili kako god to zovemo, toliko sam uspjeli da sam sa kolegom sam autor, čak ne broj, mislim da oko 15-20 knjiga, i jedan između najpoznatijih koji je bilo isto preveden na hrvatski jezik, to je ova Bogatstvo je nama, iz dnevnika milionaša novog doba Bogatstvo je nama. Tako da to je ono što je bilo, ali to nije toliko bitno je možda za vas više, svi poznajete The Secret, ovu priču, ne? Najbitnije je to da, pošto sam i dosta puta bio u Americi i tako dalje, i nekako uvijek razmišljao sa vlastitom glavom i vlastitim srcem. Pa mi nekako ove sve pričice The Secret gore dole nisu baš išle, ne? I onda je došlo do toga da sam u biti kao autor, je doktor Joey Tada, a da je on jedan izmed The Secret ljudi, ne? Je saznao za mene da sam u Sloveniji prodao, za oni koji ste izdavači, odnosno se bavite, možda s time znate da je to projekat koji ću sad reći da se isprepasite. Kod nas je uspješnica ako prodaš oko 1000-2000 knjiga. Ja imao sam ove knjige naklade, prva naklada je bila 80,000, druga naklada je bila 50,000. I kad je Joey Tada čuo da sam u Sloveniji prodao, do sada smo prodali za jedno za kolegom oko 250,000 knjiga. Ali uvijek smo radili na ovakav način da se nismo isticali. To znači da u biti nije se znalo za mene. Znači, kad sam išao u javnost, niko nije znao, nigdje nije bilo moje slike, nigdje se nisam pojavio, mogao sam živjeti sasvim normalno. Tako da izbjegavao sam i novinare, nisam dao intervjua i tako dalje. Pa ne bi ni sada, ali sad imam jednu onako priču od koje zavisi živote. I ovdje nema sad da se stavljam na stranu ili bilo kako, pošto imamo primjerka dosta ljudi u Sloveniji, već pa čak i u Hrvatskoj, koji danas ne bi bili više među nama, da se ja nisam pojavio, znači počeo živjeti javan život, ne? Ok, kad je dr. Joey Tada saznao za ovu knjigu, on je odmah zamolio da postane izdavač i on je izdao knjigu po čitavom svijetu. To znači da sam bio sa svim, imali smo križarine sa The Secret ovim ljudima, ne? I među nama je bio i pošto znate da Jack Canfield je prodao 500 milijarde knjiga, Chickens for the Soul, ne znam kako se kaže na hrvatske.
I ja kažem njemu i Mark Victor Hansen koji isto dao izjavu za ovu knjigu, kažem njemu Marko, pa kažem čuj, ti znaš da u ovoj knjigi koje on poznaje ima 5 zakona, a ne zakon the law of attraction, lakše na engleskom, ne? Kaže mi ti znaš da to ne funkcioniše. Pošto drevna znanja su odavno već rekla da dijete do 6. godine on samo downloada. Razumete to? Kao kompjuter downloada i ne može razmišljati je to u redu ili ni. Downloada od svog oca, majke, okoline, kulture i tako dalje. I to su programi koji rade od 95% vremena i milion puta su jači nego ovih 5% na mozak. Znači, ako ja kažem, recimo za primjer, kad kažem ja sam bogat, meni 90% mene kaže ti si lud. I ja mogu to da ponavljam do nesvijesti, ali ona suština meni tačno zna istinu. Ili ako stanem ispred, ne znam, ogledala i kažem, i recimo da mi ima još jednom više, i kažem ja sam sportaš, a podsvijest mi kaže ti si lud, ti lažeš samog sebe i tako dalje. I to je kontraefekt. Naučio se to kaže non-cevo, ne placebo, nego non-cevo. Tako da te stvari sam tada već objasnio i jako mi je drago kad su naučnici sad postane gore to znanstveno dokazali. Znači neke stvari koje smo pisali pred 20 godina sad su naučno dokazane. A onda me pitaju kako si to znao. To, vrlo lako. Drevna znanja stara 1000 godina već sve je bilo napisano. Tako da naučnici sad tek počinju da dokazuju. Ali idemo dalje. Onda kad smo pričali o tim stvarima, u biti onda kaže Mark Victor Hansen, ko-autor u Chicago for the Soul, kažem, ti znaš da to ne funkcioniše, da to, pa kaže, kakvi su njemeri Amerikanci. Mi prodamo jednu stvar, onda drugu, znači on bi ovih 5 zakona što su ovdje u knjizi, ne, on bi prodao 5 puta. Pa tako se dobro radi, ne. I on mene pita, kaže, Boris, pa bi ti ponovio ovaj uspjeh što si Slovenija napravio, da svako treće u kućanstvu ima tvoju brigu, bi ti mogao ponoviti u Americi. Ne. Ok, tako sam rekao, ali do 2003. godine to sam dobio karcinom na koži. To je bila prva stvar. Pa ja kažem, ok, u svem, inače rodio sam jako siromašne familije. I rekao sam, nešto što znam, ne želim da budem, kako se kaže, siromak, ne želim da budem neobrazovan, pošto to su sve moji roditelji bili, i želim da imam dobre odnose. Pošto moj otac je bio svjetski prvak, svakog kojeg je vidio za 5 minuta, onda je bio najpametniji i naravno svađao s ovom. Tako da i to sam sve rekao, možda ne znam šta počelo, znam šta neću. Ok, i onda kao što sam već rekao, stvari su uspjele i onda da se vrati kad sam dobio ovaj prvi karcinom, znači rak, kaže, super, novi izazov, super, to ćemo vi lako sreti, pa čak sam u knjigu zapisao da ću naći lijek za rak. Jako optimistički, ne? Bio sam put samog sebe, to da smo imali više vremena, onda imam seminare po 2 dana i radimo i sam i tako dalje, to sve objašnjava i idemo kroz ove procese, ali ne danas. Znači, i onda to mi bio izazov. Nakon 3 mjeseca dobio sam drugu dijagnozu. Pojavila me se jedna onako velika crna tačka na leđima, sakralno. I odem kod mog kolega liječnika i kaže, Boris, znaš što je veliko melanom. Imao sam pacijenta koji nije imao karcinom. Imao samo to drugi tvoj rak, a umro za pola godine. Kaže, to ti je ozbiljno, nema ti to onako lako shvatiti. Kada je počelo raditi, opa, to. I tada sam probao sve živo, inako sam živo uvijek zdravo, bavio se zdravim, bio sam na reki, sam radio već pre 30 godina i sve te stvari, uvijek sam se bavio s time. Onda sam još pojačao sve te stvari da rađem jedno bravo, pa sam išao do psychic surgery, pošto imao sam dosta novca, mogu sam ići gdje god je bilo potrebno, u Ameriku, gdje god, među šamane, Australiju, gdje god. A ništa nije funkcioniralo. I onda od 2006. godine, znači 3 godina kasnije, ovaj maligni melanom je metastazirao na limfe. To znači, ako kažem na engleskom, to znači da je transcendence, znači smrtna presuda, tako je. I tada, pošto sam sve još probao, tada sam rekao, ok, a pavio sam se dugo nošao čitav život,
rekao sam ok. Sad mi postaje jasno da mi možda došlo vrijeme da odem. A i pre toga ću pokušati klasična medicina, da napravimo operaciju pa da vidimo, ok, idem na operaciju, sve me tu izrežu, bilo ovako su mi izrezani sve lik čvorove, 23 lik čvorove i tako dalje. Za noga mi je postalo posle operacije, ne ovako, kako što je sada, neko onako, zateka, I ja, naravno, ako se uvijek profesionalni sportaš i možeš raditi svoj interes što hoćeš i odjednom si onako hendikepiran, onda ti je jako teško i onda se počne i tvoje ego onako polako smirivati, ne? Da nisi onaj što može sve napraviti, nego da se polako stvari srede. Ok, onda posle operacije bi išlo jako loše, onda skoro sam već umro i onda šta se desilo? Onda posle nekoliko mjeseci počeo je maligen marker ponovno da raste. Jako smo sve operisani. Ali što je bilo još interesantnije, ovaj karcinom što sam imao na koži, viš uvijek sam imao. Karcinom na koži, kako izgleda, je onako otvore ti se rane i onda ako ideš na more, trebaš da uzmeš sa sobom još nešto gdje rekneš, možda je sve krvalo. A kad ideš da se preširaš, to toliko svoje bi da bludiš. Ok, znači kad sam posle operacije maligni melanoma otišao iz bolnice, kad sam se presvukao, vidio sam sve ove karcinome još uvijek sebe, pa kako je to sad liječenje, nešto sam mi odrezali, ne, probao sam sve, nije mi je ostalo drugo, šta sad? Ok, kao što sam rekao, posle par mjeseci, maligni marker mi je jako porastao i onda sam znao, sad se dešava nešto, ako sad ne smirim svoj onda odem. I tad sam počeo, s obzirom, verovatno postanete najjaču mantru na ovom planeti, to je Gayatri mantra. Ovo Gayatri mantru sam počeo na sanskrtu, to je jedan najstarijih jezika na ovom planetu, ponavljao sam svaki dan po 8 puta. I šta se onda dešava? To je tek sada, tad nisam znao šta se događa, pa čak sam o tome sam sad napisao knjigu Zdravlje od rama, što ujedinjuje klasičnu medicinu i alternativni i nadgrađuju sve ove stvari i odmah je postalo opet u svojim sad pre nekoliko mjeseca zašto postala bestseller odmah. Uglavnom, pa čak su zdravniki na aptečnici napisali končno i neko pronašao uzroke za nastanak bolesti. Mi smo stavili, dakle, kod nas u vesti sad puno događa na tom. Pa i ako želite da provjerite, možete na sajtu gdje piše zdravlje je evo nas, to se zajedno miše, ili napišete boje se me, zdravlje je evo nas, vika.si, ok. Onda, kad sam meditirao, onda šta se dešava, moj je bio kao monkey mind, svako je gore, dole, onako, down, čitao od rana i polako kad sam počeo, ovo se počelo mi se smirivati, moj Ova amplituda je polako išao sve niže i polako je bilo onaka, smirio se potpuno. A kad se onako smiriš svoju životnu energiju, tam počneš da čuješ svoje srce. Embirobija, navik kako se kaže, o embiju, kaže da u biti, znate kad dobiš ove shivers, kad te smrzne? Da. Kako se kaže? Ne, ona štiši, što, kad se naježiš se, da, kad se naježiš. Znate kad se čovjek naježen? Tada kad govori sa srcem ili sluša se srcem. To znači, ako ćete se sad naježiti, da ovo što pričam, to znači da ima nešto sa vama i jako je bitno da se to zapiše. Jako bitno, to su kode, ja zovem te kode. Ok, šta se dešavalo dalje? Onda kad sam smirio, onda sam mislio čitav svijet otvorio i onda bi došla Gerson terapija. Onako, sa jedne strane, sa druge strane, sa treće strane, a jeste, jako je naplata. I onda sam polako počeo, kad se odlučim nešto onda radim odmah, počeo sam polako prakticirati. Ali, stvari nisu bile toliko lake, pošto moj imunski sistem je sve toliko je bilo već toliko slabo, da sam bio onda, kad sam počeo izluđivati, ipak sam bio negdje između 5 i 6 mjeseci, bio sam između života i smrti. I onda sam došao do jedne tačke, kad bi postalo jasno, kad nisam se mogao više dići ni iz kreveta, ništa više, već su pričali, Boris su odlazili, to nema ništa od toga, ne? I onda jako sam se borio, jako sam se mučio, jako sam radio sve kao što treba i nisam se dao. Imao sam jednu jaku motivaciju da vidim svoje djece kao da raste. I to mi jako motivisalo.
Onda dođe jednom, znači 5 do 6 mjeseci nisam također ni spao. Bio goreo sam unutra na van. I onda dođe jedan moment kad sam došao na ovdje sasvim ivicu. Na ovdje ivici i tada bi se jednom sve otvorilo. Pošto sam rekao, ok, ako je došlo vrijeme, onda neka se desi. I nekako sam se poslovio. I tek tada sam opustio sve one uzorke i sve te što mi, zbog kojih sam uopće dobio bolest. Možda dobiješ oni, ne znam kako se kaže, evo sam nezaredni programi, kažemo, podsvjesni programi. I tada, kad sam podsvjestan program, tada sam i začeo sve otvarati. I kad sam došao na onu tačku, sve je postalo logički. I prvo što je bilo, smirio sam se. Osjetio sam kao blaženstvo neko. I onda, tada sam osjetio ovu razliku, šta znači duša, šta znači tijelo i šta znači Tijelo nije više radilo, skoro ništa. Se oplašio i pobjegao, a ostaje samo duša. I ja s obzirom kad sam bio mladi, puno puta su mi tukli te stvari, zbog toga sam čak išao u profesionalni sport, da se odbranim. I uvijek sam se trebao boriti. I normalno, ja sam se, recimo postao sam jako brz, jako borilačka vešća, snažen, tako, mogu sam podići 200 kila, znači bio sam stvarno jak. I tada sam shvatio da moje tijelo u biti, što su isto naučnici sad dokazali, da 90% je memorije, da moje tijelo radi ono što memorira. I to su svi podsvjesni programi. Ja sad pričam, ali znam koliko programa sad o meni radi. I tad kad sam shvatio da u biti u osnovu što je u indijskim vedama napisano da i tijelo treba biti sluga duši, a kod mene su postane gospodari. Pošto tijelo jako postaje ona agresivnost, nadoci, ne daš se jasno, imaš puno znanje, tako da možeš raditi što god hoćeš. A tad kad su otišli oba dvoje, tad sam se sreo za svojom dušom. I što je bilo najinteresantnije, osjetio sam kako je nježna, kako je mila. Prije sam iznenađen, tada je jedan muškarca, neko opasan i tako dalje, odlučan, akcije i tako dalje. I onda osjeti se sasvim ovo, kako je nježno i tako dalje. I onda kad sam to osjetio, onda se sve lepo, čitav život se mi nekako odbio. I onda mi postalo jasno kako da se sad počela riječi duša, a tijelo će trebati još nekoliko godina. Tako da i dalje sam onda izvodio Gersonu terapiju i u biti nakon rečenog vremena ja sam čak trebao naput da je napravim zbog toga što su bile neke druge stvari koje danas nemam vremena da pričam, a na kraju krajeva izliječio se potpuno, znači je rak prvi bio 2003. i tada sam kao još pola godine, a 5-6 zagarantirano samo još pola godine, a sada sam koje godine? 2015. A što najbitnije, star sam 51 godinu i u vrhunskoj sam sportskoj formi. Tako da vježbam i svoje kolege tako dalje koji imaju 20 godina, pa u biti nisu ni toliko brzi, ni toliko snažni, ni hoću da kažem da sad dolazimo na Gerson rampe. Hoću da kažem da u biti to će kao tačni ispričati kako se to ide, ali to doslovno ćete sad razumjeti zašto Gerson terapija ima najviše prirodnih izlječenja u posljednjih 80 godina. Zašto su otrovali doktor Gersona, i onda se izlječio, zašto sam vam još jednom, zašto je čitao svijet protiv njih. Pošto od toga se ne može zaraniti. Ok. Kad sam onda počeo raditi Gerson terapiju, to je bilo 2007. godine, nitko u Sloveniji, Jugoslaviji, ex-Jugoslaviji, nitko nije ništa poznao. A tu je bezbroj detalja koje trebaš znati. Pošto ova terapija je stvarno onako od ujutro od 6 pa do 10 navečer stvarno nešto radiš. I to je sve o nula određeno. To nije nešto malo slučajeva, da pobiješ malo onog ulja, da uzmeš malo soda bikarbone, da malo nešto radiš, nego. Tako da to ću staviti kao argument. Ok, što se onda dešavalo naprijed? Što se tiče same terapije, onda u biti moja sekretarica, pre nešto sam krenuo, hvala Bogu sam imao već svjetski bestseller, onda kontaktira familiju Gerson i u biti naravno i kaže ko sam šta radim, pošto tada se trebalo ispostaviti
javnosti i kaželi, i baš tada sam išao za Ameriku i sa Čekom Mehava, gdje smo imali kršaranje sa baš ovim The Secret, mi se Čekao i onda mi odveo kod majke svoje, Charlotte Gerson, kod kuće, i ona mi se još taša objasnila. Onda smo išli u kliniku u Tijuanu, u Meksiko, i tamo sam sve vidio, znate energija na onkološkom institutu, tamo si kao da si stavljen, mada si se maksimalno doktori potrudili i sestre, fenomenalne su bili, ali tam je ona energija, vibracija, ovdje si došao da umreš, gotovo. Ovdje ti nema spasa. Ako odeš, brzo se vraćaš ili se uopće ne vraćaš. A oni rijetki pojedinci koji imaju sreće da živi malo umre, što kaže remisija, da rak stoji, ali nas ne interesira da rak stoji, nas interesira da ozdravimo. A tijelo je ono što uvijek uzdrave samog sebe, a ti trebaš da, tu ako kažemo slovensku, pa ćemo neko brojati, ti trebaš samo da zagotoviš okoline da dođe do samozdravljenja. Jedna velika tajna, nitko nas nikad ne može ozdraviti, odnosno izliječiti. Nikad. Uvijek se tijelo izliječi samo sa pomoću uma. A ti trebaš imati okolnosti da se može to samo izlečenje dogoditi. Ok. Onda bio sam u stalnom kontaktu sa Howardom i sa Charlotte Gerson, što je autorica knjige. Ova knjiga, šta mislite, koliko liječenje na Gerson način, koliko klijent je ova knjiga? Život. Nema čin, ako upotrebite ovo znanje. Pošto ovdje danas nećemo pričati samo o izlečenju. Ja se nadam da niko nema raka ovdje, ali možete raditi Gerson lifestyle. Ako možete uzdraviti najgore bolesti, kao što je rak i tako, a kao ni ako živite Gerson lifestyle. Znači da malo radite neke od tih stvari, sjeđene sokove koje kisti i tako dalje. Ne možete vjerovati, recimo imamo kod nas primjera da imaju glavobolje da polude. Uzmeš kofeine, znači kavin kistir, za 10 minuta u 90% primjerka nestane glavobolje. Pošto zašto? Pošto sva krv cirkuliše kroz jetra, se razumije jetra, svake 3 minute. I onda kad ti izvaš kavni kistir, ovaj kofein veže na sebe ove otrove, ove toksine i odmah ih izvali na polje, odnosno izađu. Ali ako ti uzmeš koju god tabletu ili bilo šta se nam radi, ti samo ugasi onaj alarm da nešto nije u redu, a ne još uvijek bori. Tako da, recimo što se toga tiče u Sloveniji, ako dođe sam malo Sloveniju, kod nas je bilo puno pacijenta, mi imamo Gersonovu mađarsku kliniku ovdje blizu, i baš svaki mjesec, stvar 1, 2, čak 4 familije Slovenije ovdje na liječenje u Mađarsku. Jeste da nije jeftino, pošto je sve evo, ova ekološka strava, već je organic food, sve to košta, ali ipak, kad sam pitao koliko vrijedi ova knjiga, ako primjeniš ove znanje, onda nema vrijednosti. Ako ne primjeniš ovog znanja, onda ne ništa, onda nešto papire, tako dalje. Ja bi se moje osobno mišljenje. Možeš pročitati 100 knjiga u liječenju, ja sam ih pročitao bezbroj. Ali ovdje sve ima unutra i više. Ali što je najbitnije? Najbitnije je to da nije teorisanje, trebaš da se analiziraš, trebaš ono. Kad imaš raka, ti nemaš vremena da čitaš teoriju. Ti trebaš tada da reci šta da napravim da se izliječim. To je jedno što me interesuje. Nemoj ti pričat meni. Pa bilo bi dobro da je onako, pa tako, pa izlira, pa nemaš, pa sedam i tako dalje. Ok. Kad idemo dalje, što se tiče terapije, ovdje, što se tiče puno pacijenata u Sloveniji se u biti obrati na nas i naravno mi smo izgledi slovensko, ali to vas ne interesira, imate na svom jeziku. Dakle, Iveljak je od tega diska je onaj koji je to napravio za vas, tako da ih naravno danas se može kupiti. Što je najbitnije, kad vi to pročitate, vi možete to primijeniti, ovo znanje. A imaju u Sloveniji sve tečaje na hrvatskom, ako želite da naučite kako napraviti
šta treba jesti, kako pripremiti hranu, kako kaloriti izgled, kako Hipokratovu supu napraviti od sate Hipokrata. I tako dalje, to ima i tečaja. A kad sam ja počeo, ništa nije bilo. Evo što sam već rekao. I onda treba čak poručiti sve ove stvari, ove materijale za sjećanje soka, pošto sve tačno pričam što treba, sve iz Amerike, ne? Kao mi kažete sad, ne? Ja, United States, ne. Ok, i ta reći ka 6 tjedna, ne? 6 sedmica, ne? I šta te sada, onda se ti pokvari nešto. I ti moraš u biti poslati, koštate opet, vreme ide i tada možeš. Tako da sad je sve to sređeno, tako da i knjige su tu, sve informacije su tu. Mi smo danas smo svi bili na jednu utaju sa Krešimir Mišakom na rubu zavesti, tako da će ove stvari što ćemo danas vas pričati, će biti, nisam ga pitao kad, ali će biti isto na rubu zavesti, tako da imate i više informacija oko toga, pa da se polako počne širiti i ovdje. Ali, ljudi pitaju zašto nema više informacija o tome. Odgovor je vrlo jednostavan. Od ovog segmenta ne zarađujem. To mi je biznis. I onda niko nije zainteresiran za te stvari. Howard mi kaže da jedan rakov pacijent u Americi donosi od pola miliona do $1,000,000 zarade. Znači, samo trebate imati 1000 pacijenta, imate milijardu promjena. Čuje se financijsko jako interesantno, jednako. Ali, recimo, družina, familija Gerson ima uvijek jake probleme baš zbog toga, pošto oni ne naprate nikad nijednu informaciju, ne i ove seminare koje su običali za takve ljudi kao što je Howard. Kod nas košta obično oko €250 na osobu na dan. Ali mi smo rekli ovdje samo ćemo pokušati malo da pokrijemo troškove, da imate, da ga vidite, da ga čujete, pošto kad budete čuli njega, vidite šta će on se ispričati i kako je njegova snaga. Inače, on je odrastao, njega je čak i dr. Gerson porodio. Ne znam koliko znate, Albert Einstein, Nobelov nagrađenac, je rekao da je dr. Gerson jedan između najvećih genija na ovoj planeti. Ever, ikada. Tako da ako liječnik to kaže, a njega izliječio dijabetesa 2, onda ima nešto na tome. Dobro, tu je još knjiga koju je u bistvu Howard napisao. To je autobiografija, znači Healing the Homeless, koju se nada da će se prevesti na hrvatski jezik i da je nagrađena knjiga, tako da ima jako puno iskustva, ne samo da ga dr. Gerson porodio od svojih čerke, nego je živio kod njegove mize za njegovim stolom. Do 16. godina poznaje Alberta Schweitzera i sve te, pošto dr. Gerson i Schweitzer su bili prijatelji, tako da tu ima toliko iz prve ruke da je meni jako zadovoljstvo i jako sam sretan da toga došlo. Znači možda onako kao interesantno, ne? U biti, Howard je došao posebno kod mene, pošto se poznajemo sad u 2007 i normalno posljedno smo prijatelji kad se ti takve stvari događaju. I naravno mi smo odmah izdali ovu knjigu o Gerson terapiji i rekli smo tada, ako se jedan koji bi način umro izliječio, onda je vredao. Sad imamo toliko već primjera ljudi koji su umirali i sad su super. Recimo, baš jedan zadnji ima 5 djece, već su ga poslije kući umret, ali sad radi po 8 sati u šumi, pošto je novi čovjek. Ali to znači puno toga. Da ne bude suviše tugačak, vidim da mi Howard već pobegao, ali to bi bilo nešto malo kratko, ima toga puno da se ispriča, ali ja ostajem ovdje, znači u Sloveniji sam i mogu popričati sljedeći put. Da Howard ne vjerujem da će se moći vratiti kad. Znači on ima 75 godina, njegova majka ima oko 95 godina, tako da on je u biti vidjet će da ga pun energije, pun snage, pun želje da pomogne, tako da ja bio zamoljen za jedan jaki aplauz, sam malo zatražio za Howard Strauss. Thank you, Boris.
really busy, sit you down. Probably that all sense. Also Tulsa. Linda? Okay, I'm just saying. Welcome. It's nice to see all these smiling faces. Dobrodošli, lijepo vidjeti s ova nasmijana lica. I have never been in Croatia before. I have never been in Slovenia before. So this is a totally new experience for me. Nikad prije nisam bio u Hrvatskoj, isto tako ni u Sloveniji, ovo mi je potpuno novo iskustvo. So I guess Boris has told you who I am. I am Dr. Gerson's grandson, and I'm his biographer. I wrote his biography. Boris sam mi vjerojatno rekao tko sam ja, znači ja sam unuk doktora Gersona i napisao sam njegovu biografiju. And Charlotte Gerson's son, Charlotte Gerson, who's Dr. Gerson's daughter. And I publish all the Gerson books and DVDs. I have helped make several of the DVDs myself. And so I had a 40-year career in computers before I turned my efforts to Gerson therapy. Znači ja sam, me čujete sad i ja sam sin od Charlotte Gerson i s njome sam vodim ovu čujete? Nemaš preko, sad working preko zvučnika. Ne, sad se ništa čuje. Morat ćemo onda ovako. Is it turned on? Yeah. Boris did it, but okay, we'll switch to this one then. It's okay. Sad ću se ne bolje da ću. Onog sam doktora, s tim sam Charlotte Gerson i uz nju vodim institut Gerson. Isto tako, zanimljivo je da prije nego što sam se počela ovime baviti, završio sam računala, odnosno vezano za informatiku na MIT-u Massachusettsu. Nakon toga sam se bacio u sasvim jednu drugo polje. I always used to wonder when my grandfather was hoping I would follow him into medicine. And I said, no, I don't think so. I did not have any great draw to spending my life with sick people. So it just didn't draw me. I was drawn towards technology. And so I went to MIT, which is one of the premier technology universities in the world. Djed je uvijek htio da se ja nekako ubacim od njega na medicinu, ali ja sam to odbijala zato što sam rekla da ne želim biti cijeli život okružen bolesnim ljudima. Zato sam se više odmetnuo u tehnologiju i završio sam znači, na sveučilištu MIT, jednu najpoznatijih u svijetu kada je o tehnologiji riječ. And I got my belly full of technology, believe it. I radio sam tome, to mi je dobro išlo. So then I went in the field of computers, and I was in the field of computers for 40 years. Zatim sam se 40 godina bavio računalima. And when everything changed in the computer industry after 2000, and I redefined what I do, and now I follow my mother basically into the family business. Nakon toga što se računala tiče, sve se počelo mijenjati. Ja sam se ponovno na nešto skroz drugo prebacio i počeo sam slijediti majku u našem obiteljskom biznisu. Now, my original fear of spending my life with sick people has completely reversed, because it's not sick people; it's people who have a disorder of one kind or another, who are hurting. They are in pain. They're in fear. They're in terror for themselves, for their children, for their parents, their spouse. Sada se moj prvotni strah time da ću biti okružen bolesnim ljudima potpuno promijenio, zato što sam shvatio da to nisu bolesni ljudi, da su to samo ljudi koji imaju nekakav poremećaj, koji se boje se za vlastiti život, boje se za život svoje djece i za svoje zdravlje. And I can do something to help. A ja im nekako mogu pomoći. There is nothing more satisfying than that, and I know that this is something that easily has the potential to help a billion people.
To je predivno znati da im možete pomoći i ja znam i vjerujem da ovo ima potencijal da pomogne na milijardu ljudi. So here I am, and I've promised my mother, I've absolutely promised my mother, who's still alive, by the way, she's 93. I promised my mother that I would go anywhere and do anything to bring this message to people around the world. I zato sam danas ovdje, između ostalog, zato što sam obećao svojoj majci, dao sam mi to obećanje da ću se potruditi i učiniti sve što je u mojoj moći, da putem svijetom i prenosim dalje ovu poruku. So what is the Gerson therapy and why is it important? Što je Gersonova terapija i zašto je važna? The Gerson therapy is a holistic, nutritional, and detoxifying therapy that can provide a solution to almost all, if not all, chronic degenerative diseases. Znači, to je terapija prvenstveno holistička koja se bazira na zdravoj prehrani, na nutrijentima, na hranjivim tvarima i koja može pomoći u ozdravljenju gotovo svih kroničnih degenerativnih bolesti. Now, chronic contains in the word itself, contains the idea that doctors can't solve it. They cannot cure the disease. Kronična samo po sebi znači da liječnici nisu u stanju, odnosno ne znaju kako izliječiti bolest. Because chronic means that if you have the disease, you will have it forever, and you may be able to control the symptoms for a while, but you will never cure it. Kronična znači da ćete ju imati zauvijek, da možete možda neko vrijeme kontrolirati njene nuspojave, odnosno njene probleme koje ona nosi, ali da se nikad nećete liječiti. To which we respond by conventional medicine. To je po konvencionalnoj medicini ono što kažu da to jest. The Gerson therapy, on the other hand, depends on the power of the body's own healing mechanism that has literally kept us alive and kept us as a species on the planet for hundreds of thousands, if not millions of years. Gersonova terapija s druge strane oslanja se na nas iznutra, na naše tijelo koje je samo sposobno držati nas živima, održavati nas na životu već milijardama godina. That's power. To je snaga. And it's the kind of power that resides in our DNA. It is our birthright as human beings. We inherit all of the experience that our entire species has had in our DNA to deal with all challenges. Volcanoes, glaciers, ice ages, plagues, wars. Every kind of challenge that human beings have faced is encoded somewhere in our DNA as the bodies have found ways to deal with and survive them. U našoj DNA, odnosno DNK, nalazi se sve zapisano, svi mogući načini i svi mogući mehanizmi kako da preživimo sve nepogode, počevši od poplava, potresa, ledenog doba, vulkana, svih mogućih nepogoda koje postoje na ovome svijetu. Sve to zapravo je u nama i naše je pravo rođenjem da to koristimo i da, pošto je to već u nama, da koristimo to do maksimuma da naša DNA nam pomogne da sam sebi pomognemo. So we have this incredibly powerful system, this incredibly powerful healing system that is responsible for nothing more than our long-term survival and procreation on the planet and to maintain our health. Imamo u sebi taj sustav samoodržavanja koji služi tome da održi naše zdravlje, da služi tome da se dalje razvijamo i da se širimo, odnosno rasprostranjujemo planetom, da nas održi zdravima. On top of that, every one of us is living proof that this works. So why? We must ask ourselves why, with all of this healing power that has kept us alive and healthy for millions of years, why are we suffering so much from chronic diseases that can't be taken care of? Why do we get
cancer, fibromyalgia, diabetes, high blood pressure, things which can kill us, and yet our bodies should be able to take care of and heal all of these things. Pored toga moramo se zapitati zašto naša tijela odjedanput boluju od svih tih mogućih bolesti, od raka, od fibromijalgije, od dijabetisa. Otkud sad odjedanput su se stvorile sve te bolesti protiv kojih se mi ne možemo boriti kada smo opstajali milionima godina na ovoj planeti i nismo imali takve probleme. Well, the notion is we don't have to be sick. We do not have to be sick. All we have to do is know what kind of fuel the machine burns, what kind of fuel is needed to fire up and to maintain a healing system that will keep us as healthy as it possibly can as we let it for an indefinite future. Poanta je u tome da mi shvatimo da naše tijelo je strašan mehanizam kojemu mi možemo pomoći, možemo mu dati određeno gorivo koje njemu treba za njegovo funkcioniranje kako bi ga održali u stanju u kojem će on sam sebe očuvati, u kojem će biti zdravo. Znači ne treba nam ništa drugo izvana, nego samo trebamo znati koje gorivo trebamo koristiti, koje gorivo trebamo dati našem tijelu kako bi ono samo sebe očuvalo kao što je to radilo i do sada. This is what Dr. Gerson discovered. He discovered how to maintain and optimize that healing system so that it kept us healthy and that if we had any kind of ailments whatsoever, that our bodies could handle them and make us healthy again. To je dr. Gerson otkrio. Otkrio je da postoji određena hrana, odnosno određene stvari koje pomožu našem tijelu da bolje funkcionira, da bude zdravo, da ne bude bolesno i da održi sustav unutar našeg tijela onako kakav oduvijek treba biti. And he wrote a book back in, he published it in 1958, called The Cancer Therapy Results of 50 Cases. But it's not a cancer therapy only. It's a therapy that will reverse almost all, let's say 99% of all chronic diseases. Because chronic diseases are the result of two conditions: nutritional deficiency, and toxicity. 58. godine dr. Gerson je objavio knjigu 50 slučajeva terapija za rak. Rezultati 50 slučajeva. Ali ne radi se tu samo o terapiji za rak. Radi se o terapiji za sve moguće bolesti koje je on povezao, odnosno utvrdio je da se mogu izliječiti na ovaj način. Ne radi se samo o tome da se može izliječiti rak, nego ima i puno drugih stvari koje se na taj način mogu izliječiti. Well, lots has changed in the last 60 years. Foods in general have gotten more dangerous. The chemicals have gotten more dangerous. We have genetically modified organisms. We have all kinds of chemicals floating around in the air that shouldn't be. So we have much more challenges than we did than Dr. Gerson faced. And so my mother, his daughter, updated the instruction manual of how to maintain that healing system. And this book has been translated into, at present now published in 13 languages. And by the end of the year, at least 16 languages. And of course, Croatian is one of those. U posljednjih 50 i više godina mnogo toga se promijenilo. Znači, došlo je do GMO-a, imamo zatrovanu zemlju, imamo zatrovan zrak, vodan također. Postoji puno toksina u zraku, u zemlji i svuda oko nas. I sama Gersonova metoda zbog toga više nije bila dovoljna, zato je moja majka, njegova kći, napisala novu knjigu koja je poboljšana verzija njegove knjige, u kojoj možete naći načine kako se u današnje moderno doba boriti protiv svih tih bolesti. And incidentally, the Croatian publisher is sitting in the back of the room right now. Slučajno, hrvatski izdavač sjedi sada
strašnim dijelu ove prostorije. Inače, što sam zaboravila prevesti, knjiga je prevedena na 13 jezika, do kraja godine bit će prevedena na još 17. And he brought a stack of these for anyone who wishes to purchase one, and I will be happy to sign them if you do. Ako želite, naš hrvatski izdavač je donio knjige. Ako želite kupiti, ja ću biti sretan i potpisati vam ih. So now, I will talk a little bit about Dr. Max Gerson and how he came to this therapy. And then afterwards, I will tell you some details about the therapy itself, the major details. I want to tell you, first of all, though, that this is a lifestyle change that we depend on. Because it's a lifestyle problem that you have the disease in the first place. So it's not a problem with your body. It's not a problem with your DNA. It's not a problem that jumped on you from somewhere else. It's a problem that you have built yourself by eating things that are not good for that system. Prvo ću vam reći nešto o Maxu Gersonu, dr. Gersonu, i o tome kako je on uopće došao do ove metode i kako je otkrio ovo o čemu mi danas govorimo. Nakon toga ću se pozabaviti osnovnim dijelovima terapije i objasniti vam ugrubo od čega se ona sastoji. Ali prije toga mislim da je jako važno da znate da bolest je, ne bolest, nego da je ta terapija životni stil. Znači vi se morate potpuno njom prepustiti, morate promijeniti svoje navike, jer ta bolest nije u vašoj DNA, ona nije u vašem tijelu, ona je znači došla izvana i prouzrokovana je vašim stilom života. So if it's a lifestyle problem that gave you a disorder of one kind or another, and they're pretty much all the same disorder, they just have different symptoms. And the doctors group a group of symptoms and call it a different disease. But it's really all the same thing. It's deficiency and toxicity. Doktori vole zagrupirati bolesti, iako se radi zapravo o sasvim identičnoj stvari, o istoj stvari. Na temelju različitih simptoma oni zovu bolesti na različita, daju im različita imena, ali se zapravo radi samo toksičnosti vašeg organizma, odnosno zagađenosti vašeg organizma i nedostatku hranjivih tvari u njemu. But if it's poor choices in your nutrition and your chemical input from the air, from the job, from where you work, if it's chemical input and the wrong kind of food, then all you have to do is change those two things, and you've solved the problem. Because eventually, when you start feeding your body properly, it will take care of business and it will repair all that damage. Zapravo se radi o samo dvije stvari. Znači, ako jedete krivu hranu i ako ste okruženi, ako u zraku oko vas se nalaze razni toksini bilo koje vrste, ako bilo da se radi o vašem poslu ili negdje drugdje, znači samo morate promijeniti te dvije stvari. Čim počnete zdravije jesti, unositi prave nutrijente, čim maknete ili eliminirate faktor toksičnosti bilo kakve, vaše tijelo će samo riješiti sve ostalo. So who was Dr. Gerson? Dr. Gerson was, at the beginning of his career, he was educated, he was born in Germany, and educated in the finest medical schools in existence in the world at the beginning of the 20th century. And those were in Germany, and with the finest medical schools and the finest doctors and the finest universities and the best medical libraries. Tko je zapravo dr. Gerson? Znači, on je rođen u Njemačkoj i školovao se na medicini najboljem njemačkom sveučilištu, u kojem je imao najbolju knjižnicu, najbolje predavače, isto tako najbolje kolege i uvjete u kojima je mogao učiti i raditi. But the problem was he also had severe migraine headaches. He had such severe migraine headaches that it kept him lying in bed for 3 days at a time in a totally darkened room
just so that he could stand the excruciating pain in his head. And he decided that was not a good way to live his life. I tako dr. Gerson je imao ogromne probleme sa glavoboljama, sa migrenama, koje su ga znali prikovati za krevet čak i 3 dana u tjednu, kada je morao ležati u zamračenoj sobi u potpunoj tišini, kako bi barem malo ublažio tu bol, i zaključio da to zaista nije rješenje, da tako ne može dalje nastaviti. So he absolutely became determined to find the cause and to find the cure for his problem, his own problem, or die trying. Odlučio je, potpuno se posvetio tome da pronađe lijek za svoj problem ili da umre pokušavajući. Well, being at the absolute epicenter of all medical and scientific knowledge at the turn of the century, he had all the confidence in the world that he could find the answer in the medical libraries and in the medical knowledge of his professors in the various universities that he had attended. Bio je potpuno uvjeren da će na prijelomcu iz 19. i 20. stoljeća, pošto se nalazi u samoj žiži događanja što se medicine tiče, gdje je imao vrhunske profesore, najbolje knjižnice, da će uspjeti doprinti do srži problema i da će uspjeti naći njegovo rješenje. Of course, he was mistaken, because even today, migraine is considered an unknown problem of unknown origin, and all the conventional medicine allows you to do, all conventional medicine attempts to do, is to give you painkillers to help you to stand the pain. Naravno, on je tu pogriješio u tome, zato što i dan danas migrene čine jako veliki problem i liječnici jedino što mogu ponuditi je nekakve ublaživače bolova, da barem malo smanje tu bol, ali nisu ni blizu rješenja otkrivanja zašto migrena kao takva postoji i što je uzrokuje. As a side note, even in the United States today, 40 million people admit to having migraine headaches. And each of them takes, on average, 40 pills a day, some of them as much as 100 pills a day. Samo usporedbe radi, danas su u Americi 40 milijuna ljudi kažu da boluje od raznih vrsta migrena, da ima migrenu, i oni na dnevnoj bazi znaju unijeti između 40 do 100 pilula. Obviously, these pills don't work, because if they worked, then you would have a lot fewer migraine patients. But they don't work. And when you do the arithmetic to find out how many pills that works out to be, that's 1.6 billion pills a day. Naravno, ti lijekovi, odnosno te tablete očito ne djeluju jer ih ne bi konzumirali toliko količini, ali ako napravite matematiku i izbrojite, ispadne da se radi od 1,6 milijardi pilula, odnosno tableta na dan. Okay, now the question is, first of all, if you're selling 1.6 billion pills a day and they are not cheap, do you really want to find a cure for that? Pravo pitanje je, ako prodajete 1,6 milijardi pilula na dan, odnosno tableta na dan, da li zaista želite znati, zaista želite riješiti taj problem migrene ili ne? And unfortunately, all chronic diseases have constituencies in the medical field and in the pharmaceutical field that are similar. And diabetes, huge problem, huge revenue from remedies and Band-Aids, but no cure. Ista stvari sa svim drugim bolestima, uzmimo za primjer dijabetes, znači postoje mnogi različiti načini kako možete ublažiti samu bolest, ali ko prodaje jako puno, ko se jako dobro prodaje, zarađuje jako puno novaca, ali naravno lijeka nema nigdje. Cancer, arthritis, rheumatoid arthritis, fibromyalgia, systemic lupus, scleroderma, ankylosing spondylitis, the list goes as long as your arm, 1,500 or so diseases, all considered incurable by conventional medicine today. Preko 1500 bolesti danas, neću ih sve nabrati, ne mogu sve ponoviti od raka nadalje, se smatraju neizliječivima u današnjem svijetu. Znači lista je
prilično dugačka. Each of these diseases with their own economic and power-based constituencies wanting to fence off their own area of profitability. Svaka ta bolest ima vlastitu računicu u kojoj ona funkcionira, zbog koje je profitabilna. So you understand why there's no great push to adopt something that could do away with all of them, and has been demonstrated to do away with all of them over the past century. Zato vam je vjerojatno jasno zašto nema nikakve volje ni želje da se jednim rješenjem riješe sve te bolesti i da je dokazano da se tim rješenjem bolesti mogu rješavati 100 godina unatrag. So Dr. Gerson, having been unsuccessful in finding the answer just by asking all of his professors and researching the libraries, he started to search far and wide and read everything he could in the German libraries about migraines. And if they were not in German or Polish, which he spoke, then he would have them translated from those languages into a language that he could understand, so that he could learn as much as he possibly could. Zato je dr. Gerson, kad je shvatio da nema rješenja i da mu nitko ne pomaže, niti u njegovih kolega, niti u njegovih profesora, počeo što više čitati i istraživati, bilo na njemačkom, bilo na poljskom koji je također govorio. I čak kada bi sve to proučio, tražio bi knjige na drugim jezicima, tražio da mu se prevedu na jezike koje on govorio, samo kako bi se što bolje informirao i što više informacije saznao. No results. Bez ikakvog rezultata. He found nothing that would help him banish his migraine headaches. So finally, one day, he ran across in an ancient Italian, an 18th century Italian medical text, he ran across a reference where a doctor made note that sometimes what a woman ate, one of his patients, what she ate, would affect whether or not she got migraine headaches. Nikakve rezultate nije nailazio, apsolutno ništa što bi mu moglo pomoći, dok nije naišao na jedan tekst iz 18. stoljeća na talijanskom koji je liječnik opisivao kako je njegova pacijentica mogla riješiti migrenu, odnosno da bi njena migrena ovisila o tome što ona jede. Wonderful, he said. That's nothing else has worked. I might as well try diet. And so he figured out how to eliminate one food at a time, actually by not from an elimination diet, but from an addition diet. Try one food at a time and to see if it would give him migraines or if it would not. Zato on sam krenuo istraživati s prehranom i krenuo je jednu namirnicu po drugu, dodavao bi svaki put dok ne bi im tvrdio bi da li ta hrana ili namirnica daje migrenu ili ne. After 2 years, he had divided all of his foods and all of his drinks into 2 lists. One which he knew would give him migraines, and one which he knew would not. And as long as he stayed on the side of the list where he did not get the migraines, he was absolutely ecstatic. He lived his life comfortably, and he could proceed without being constantly struck down by migraines. Nakon 2 godine dobio je 2 liste. Jednu koja lista namirnica koja bi mu davala migrenu i lista namirnica koja nije. Dok god se držao na strani liste namirnica koje mu nisu davale migrenu, mogao je najnormalnije funkcionirati, bio je presretan zato što je upravo migrena bila takva pa ga je sprječavala u svakodnevnim aktivnostima. So think about this for just a moment, how monumental a discovery this was. Just for a young intern, a young doctor, a young resident, to discover a cure for a disease that was considered incurable for thousands of years. Zamislite kako je to bilo veliko otkriće u tom trenutku, znači on je bio samo obični stažista, odnosno mladi liječnik medicine koji je otkrio lijek, odnosno otkrio je rješenje za problem koji je mučio ljude tisućama godina. But of course, he didn't know that it was a general solution. He just thought maybe it was for him, and he was happy enough having solved his own problem. Naravno, nije znao u tom trenutku da je to općenito rješenje, nego je
bio sretan i zadovoljan zato što je shvatio da je to rješenje riješilo njegov problem. In the interim, World War I broke out. He became a German army's doctor, and he worked with Otto Förster in Poland in the convict hospital, and worked with one of the top neurosurgeons, and got experience that way as well. U međuvremenu je iskrio Prvi svjetski rat i on je radio u vojnoj bolnici i u bolnici osuđenika sa jednim od najboljih kirurga u tom vremenu. And after the war was over, he went out in private practice in Bielefeld, in Germany, in Australia. Nakon toga, nakon rata, otvorio je privatnu praksu u Bielefeldu u Westfaliji. And he hung out a shingle that said, internal and nerve diseases, Dr. Max Gerson. A shingle is the thing on the door. The shingle, it's fine now. Yeah. Na vratima je napisao Dr. Mark Gerson, internist i... What's the second one? Internal and nerve. Aha, internist i neuro. And from time to time, because internal and nerve diseases were about right in the right line, from time to time people would come to him with migraine headaches. Pošto je bio na top tragu, znači sa internim i neurobolestima, sve na vrijeme su mu znali doći ljudi sa migrenama. So for a while, he took to writing down his lists and handing them to his patients and saying, you try this, it worked for me, I don't know if it'll work for you, but try this, eat these, not eat those, and see what happens. Neko vrijeme bi prepisivao svoju listu i davao bi im je, govorio bi nema pojma hoće li vam pomoći, ali eto meni je pomoglo, pa barem iskušajte. And so many of his patients reported good results that he had those lists printed up. Toliko njegovih pacijenata imalo dobre rezultate da je napravio te liste isprintao, odnosno ispisao. Patient would come in with migraine and get a sheet, a printed sheet, eat these, don't eat those, come back later and tell me whether they worked. Došao bi pacijent, on bi mu odmah dao već tiskani primjerak liste, rekao bi mu jedi ovo, nemoj jesti ono, vrati se sa rezultatima. Things that went along fine for just a while, when people came back reporting that their migraines had gone away. Jedno vrijeme mu je išlo odlično, zato što bi se ljudi vraćali i govorili da su im migrene prestali. Then one day, something changed. One day, a patient came to him and said, Doc, you're not going to believe this. Jedan dan nešto se promijenilo, došao moj pacijent i rekao mu, doktore, nećete vjerovati. On your migraine diet. And Dr. Gerson said, yes, migraine goes away, right? Rekao je, na vašoj prehrani za migrenom, doktor je rekao, da, migrena prestane. He said, oh yes, but that's not what I came to tell you. He said, on that diet, my skin, tuberculosis, lupus vulgaris went away. Rekao je, ne, nisam vam to došao reći. Na vašoj prehrani ja sam se liječio lupusa. And Dr. Gerson said, no, you don't understand. For thousands of years, we've known about lupus vulgaris, and we know that it's incurable. You can't cure it. Some country doctor has given you a very poor diagnosis. If you ever had skin tuberculosis, you will always have it. Doktor mu je rekao, ne, vi ste nešto pomiješali, sigurno, vjerojatno vam je neki seoski liječnik dao krivu dijagnozu, lupus, odnosno tuberkuloza kožne iznečiva bolesti, sigurno ste nešto pomiješali. Fellow said, look, I knew you'd say that. I brought my records from 25 years of attending the finest sanatoria and the best specialists in all over Europe. And they all say, look, he has lupus vulgaris. Pacijent je rekao, znao sam da ćete to reći, zato sam vam donio sve moje papire, sve moje bilješke, odnosno sve moje otpusna pisma i povijest bolesti iz najboljih europskih klinika u kojima sam se liječio protiv lupusa. Well, Gerson was absolutely dazzled. Just had no idea of what to do.
he said, I'd like to try this with other patients with what you had. Do you know anyone else who has lupus vulgaris who would like to try this? I'll do it for free just to see if it works. Doktor je bio potpuno zabezeknut, nije znao što bi rekao i onda je rekao pacijentu, ovo je zaista nevjerojatno, ja bih to želio isprobati sa drugim pacijentima. Imate li vi nekoga ko boluje od lupus vulgarisa i da li mislite da bi on možda htio ovo iskušati? Fellow said, yes, as a matter of fact, I have 3 people in your waiting room right now. On mu je rekao da upravo sada imam 3 ljudi u vašoj čekaonici. And when Gerson started to apply his migraine headache to patients with skin tuberculosis, he found that it reliably cleared up skin tuberculosis. Kada je dr. Gerson počeo primjenjivati svoju listu s prehranom na pacijente koji imaju lupus, shvatio je da oni praktički ozdrave. Then something else remarkable happened. When the skin tuberculosis, normally patients with skin tuberculosis don't present with just one disease. They'll come to the doctor, they will have skin tuberculosis and migraine, skin tuberculosis and arthritis, and diabetes, and another 2 or 3 diseases. Zanimljivo je da pacijenti koji boluju od tuberkuloze kože obično imaju još ne jednu dijagnozu, odnosno uz to znaju imati ili dijabetes, ili migrene, ili bilo koju drugu bolest, nekad čak i više njih. And he was seeing when the skin tuberculosis cleared up on a patient that all the other ailments also cleared up simultaneously. Doktor je tada uvidio da nakon što bi se riješili tuberkuloze kože, da bi se odmah potom riješili svi druge bolesti koje bi taj pacijent imao. Now he was in terra incognito because here his whole medical education, which had been based on one disease, one treatment, was thrown into a cocked hat again. Because here he had one treatment that was clearing up a whole list of incurable diseases. Sada bio na nepoznatom teritoriju jer i sve što je ono uvijek učio na medicini je da svaka bolest ima svoj lijek, a odjedanput sada je došao do saznanja da jedan te isti lijek može riješiti, odnosno pomoći ozdravljenju od svih tih bolesti. It took him quite a while to figure it out and to wrap his mind around what he was doing. But he had great enough confidence because he was seeing the results every day. He had great enough confidence to know that this actually was happening. And now he just had to explain it. He didn't have to figure out how to make it happen. It was happening. Now he just had to explain it. Dugo vremena nije znao što bi s tim svim informacijama, bio je malo zbunjen, ali srećom bio dovoljno hrabar jer je vidio sve te rezultate ispred očiju i zaključio da samo mora napisati, odnosno shvatiti što se to točno događa, zato što se to ispred njega sve i događalo. And what he came up with in the end was he was not treating a disease or a group of symptoms. What he was treating was the body's innate ability to heal itself. Na kraju je zaključio da on ne liječi simptome ili samo bolest, već nemogućnost tijela da samo sebe ozdravi, odnosno da sam sebi pomogne. This put him totally at odds with his medical education and with other doctors and the entire medical model then and now of one disease, one treatment. And here he was off in the direction of treating the whole cause of disease and having the body take care of anything that was going wrong. Anything that was going wrong. Odjedanput se našao na nepoznatom teritoriju zato što nije mogao sam sebi objasniti svojim obrazovanjem kao je do tada imao. Isto tako njegovi kolege baš nisu se s njim našli na istom mišljenju. Zato što je odjedanput nije liječio jednu bolest na jedan način, nego je liječio na isti način sve moguće probleme koje je tijelo imalo. Znači bilo koji problem da se nalazi u tijelu bi ga izliječilo samo.
by this time he was getting quite a reputation for being able to reverse tuberculosis, and people started writing papers about it, and he wrote papers about it, and they were being published. And the first thing that happened, of course, was the rest of the medical profession brought him up on charges. No, prva stvar koja se dogodila je da su ga njegovi kolege optužili. Nakon toga je bio proglašen liječnikom koji je dobro uspješno liječi tuberkulozu i počeo bi objavljivati mnoge radove koje se tiču tuberkuloze, odnosno borbe protiv iste. And the charges were operating outside his area of expertise. Optužili su ga za rad van svoga polja stručnosti, odnosno onome za što nije bio specijaliziran. The medical tribunal said, look here, you're treating lupus vulgaris. And lupus vulgaris very plainly is a skin disease, which is not an internal or nerve disease. Neki liječnički sud mu je rekao, ovako, vi liječite tuberkulozu, to je bolest kože, a vi tvrdite da ste internist i neuroliječnik. They said, you could lose your license, you could be imprisoned and fined heavily for operating this way, unethically, off of your area of expertise. What do you have to say for yourself? Rekli su, možete izgubiti svoju licencu, možete platiti veliku kaznu, zato što praktički liječite stvar koja nije u vašem polju. Niste za nju specijalizirani, što imate reći u svoj obranu. And Gerson said, well, look, I can hardly deny that I'm treating it. After all, I and other people are publishing articles about my treatment of skin tuberculosis, so I can't deny that. Gerson je rekao, ne mogu to poreći, jer između ostalog objavljujem silne radove za svojim kolegama o izlječenju, odnosno borbi protiv tuberkuloze u uspješnoj borbi i zaista nemam nikakvog povoda to boricati. And he said, so I don't deny that. But do any of you gentlemen know what my results are? Rekao, ne želim to zanijekati, ali znate li itko od vas, gospode, koji su moji rezultati? And they said, well, yes, we've read about your results. You're curing it. And he said, okay, so can any of you cure lupus vulgaris? Oni su rekli da, pročitali smo vaše rezultate, uspijeva vam, izliječite te ljude. A on je se pitao, pa da li itko od vas može izliječiti lupus vulgaris? And they had to admit sheepishly that they didn't know how to cure lupus vulgaris. And he said, well, okay, so you're saying that I can cure lupus vulgaris, and that has been incurable since as far back as the Greeks and as far back as it's been known. And you can't do it, and it's been incurable since then, and I've discovered a cure, is that correct? Pitao ih je, dakle, vi znate da ja mogu izliječiti bolest koja je još od antičkih vremena ostaje kako postoji i zna se da je neizlječiva. Priznajte da ja mogu izliječiti, ali ne možete, zar ne? And they said, well, yes. And he said, okay, I would be proud to be imprisoned and fined and have my license lifted for having discovered the cure to an incurable disease. Take me away. Oni su rekli da, to je istina. I onda je rekao, pa dobro, ako je takva situacija, onda će mi biti drago i bit ću počašćen što sam izliječio neizlječivu bolest i možete me zbog toga odvesti u zatvor i dati mi kaznu. After about 45 minutes of the conference, the tribunal agreed that he should go back to his practice and take down the specialty sign and go back to doing what he was doing, because good work, Dr. Gerson, you're free to go. Nakon 45 minuta vijećanja odlučili su da će ga pustiti, da ga neće optužiti, da jedino što mora učiniti je skinuti sa vrata svoju specijalizaciju, te da se može nastaviti dalje baviti ovim čim se bavi i nastaviti taj dobar posao. About this time, a woman in Bielefeld, a woman nearby, asked him to apply his migraine diet to her stomach and pancreas cancer. Nedugo nakon toga, žena koja je živjela u Bielefeldu u blizini ga je molila da primjeni svoju metodu
na njenu bolest jer imala rak guštenuća i pancreas and Stomach. i želuca. Pardon. Because she said, he said, well, I don't know anything at all about cancer. I can't touch. I don't know I don't know whether this will make it worse or better or anything. I can't do that. Rekao je da se ne želi to puštati jer ne zna ništa o raku i ne bavi se s time da jednostavno ne može to učiniti. She said, I don't care. She said, I've been given up for dead. My doctors have told me no, I'm dying. I'll sign anything you want me to sign, relieving you of responsibility, but I want you to give me your migraine diet for this. Rekla je, nije me briga, zato što liječnici su me pustili doma da umrem. Potpisat ću što god želite da potpišem da se vi oslobodite bilo kakve odgovornosti, ali dajte mi svoju metodu protiv migrene, želim to iskušati. So he did. And he was totally blown away when a year later she came into his office, hale and hearty, no sign of cancer, and in tow two of her friends who have cancer, and said, do the same for them. Nakon godinu dana vratila mu se u ordinaciju, on je bio potpuno osobno zato što je došla zdrava, potpuno zdrava i da još je dovela dvoje svojih prijatelja koji su također imali rak i rekla je, učinite isto i s njima, molim vas. And it worked for them as well. This was in 1928. His first 3 cases of cancer, Dr. Gerson cured. To je bilo 1928. I tih troje pacijenata je izlječeno i dakle prvi tri pacijenta koji su mu došli sa rakom su bili izlječeni. Well, fairly soon, his name became very famous all over Europe. He lectured at all the great medical schools all over Europe. His diet became a standard treatment for anybody with immune system problems to restore their immune system, for tuberculosis and for other systemic chronic problems. Nedavno nakon toga on je postao poznat u cijeloj Europi. Njegova metoda bila je priznata i koristila se za liječenje mnogih kroničnih bolesti, također za poboljšanje i liječenje imunološkog sustava, odnosno pojačanje imunološkog sustava, te dobivao sve više i više na važnosti. But another thing was happening in Germany at that point, and the Nazis were coming to power. And although he was very famous and very effective at what he did, this was not a good place for a Jewish doctor. No, u to doba se u Njemačkoj događalo još nešto, nacisti su dolazili na vlast i on nije bio pogodan samo zbog toga što bez obzira što je bio poznat imao odlične rezultate, što je bio židovski liječnik. And so he and his family, on April 1st of 1933, he and his family fled Germany and went to Austria. Zato su 1. travnja 1933. godine on i njegova obitelj pobjegli u Austriju. He practiced in Austria for several months, maybe approximately a year. Somebody made room for him at the West End sanatorium outside of Vienna, and he practiced his therapy there for a while. Neko vrijeme, otprilike oko godinu dana, prakticirao je, radio je u West End sanatorijumu u blizini Beča. Then the Austrians went Nazi as well, and it was time for the Gersons to move yet again. And they ended up outside of Paris in Ville-d'Avray, where he started a clinic on the way to Versailles from Paris. Nakon toga su i Austrijanci zagrizli u nacizam i bilo je vrijeme da se obitelj seli dalje, odnosno bježi dalje. Zato su se smjestili u okolici Pariza prema Versaillesu i tamo je on otvorio svoju kliniku. When the Germans that he had fled from, when the Germans rearmed the Rhineland, the French got but that was in violation of the treaty that ended World War I. They got very, very upset with all Germans. Didn't matter whether they were
whether they were refugees from the Nazis or whether they were Nazis. They all had to go. Nakon toga su Francuzi jako ljutili zato što su Njemci naoružali cijelo područje Rajne i time prekršili sporazum koji je završio Prvi svjetski rat i htjeli su, odnosno selili su se Njemce. Protirali su ih bez obzira o kakvim se to Njemcima radilo. Keep in mind that all this time he was refining his therapy, he was treating patients, he was running clinics, but he could not... Since the microphone had the batteries are low, I think we have to change batteries in the microphone, sorry. Excuse me for just a moment. But he was a working doctor during this entire time. Imajte na umu da je cijelo to vrijeme on radio i prakticirao medicinu, bez obzira na sata seljenja, otvarao svoje klinike, vodio je evidenciju i bilježio rezultate. But the French were making a lot of trouble for him then as well. And so he had to leave France, and he ended up in England, where he practiced for a while. But by that time, he had become convinced that this side of the Atlantic Ocean was not a good place for a Jewish family. Francuzi su mu radili probleme i nakon toga je shvatio da se moraju dalje preseliti, otišao je dalje u London. No, ubrzo je shvatio da zapravo ova strana Atlantika nije baš najpogodnije mjesto za židovsku obitelj. So Dr. Gerson took his first opportunity, the first opportunity he could, to take his family to the United States, and he settled in New York City. Zato je Dr. Gerson uhvatio prvu priliku koju je mogao i odveo svoju obitelj preko oceana, izmjestio se u New Yorku. In New York City, at that time in the United States, tuberculosis was still a major problem. And he started treating tuberculosis patients in his New York office, and eventually in a New York sanatorium, and with great success. But he saw also the rise of cancer beginning in the United States. U to doba u Americi još uvijek je tuberkuloza mjesnila i on je otvorio svoju praksu i počeo je prvo kao običnu ordinaciju, nakon toga je to preraslo u sanatorij u kojem liječuju ljude od tuberkuloze, no također je uvidio da se istovremeno sve više i više pacijenata mu dolaze koji imaju rak. Now he already knew that he had something to add to the cancer question because he had been successful in his first 3 cases of cancer in Bielefeld. And he had solved the problem a few more times since then, although his major area of interest had been tuberculosis. On je shvatio da on ima također nešto za doprinijeti u toj borbi protiv raka, jer je već imao 3 uspješno izliječena pacijenta u Bielefeldu, a nakon toga još nekoliko slučajeva u cijeloj toj seobi i zaključio je da definitivno se treba između ostalom i time pozabaviti. Oh, by the way, while he was still in Germany, one of his patients was Helene Schweitzer, Dr. Albert Schweitzer's wife, and she had lung tuberculosis. Usput da spomenem, dok još bio u Njemačkoj, jedan njegovih pacijentica je bila Helene Schweitzer, žena Alberta Schweitzera koja je imala tuberkulozu pluća. And the Gerson therapy, of course, resolved that for her. And because of that indirect contact, he and Albert Schweitzer became lifelong friends. Naravno, njegova terapija je izliječila Helene Schweitzer i zbog toga su on i Albert Schweitzer postali jako dobri i doživotni prijatelji. In addition, while they were still in his tuberculosis sanatorium in Austria, my mother, Charlotte Gerson, who was 12 years old at the time, contracted bone tuberculosis because of her constant contact with other tuberculosis patients and the fact that they weren't getting their regular meals, their normal Gerson therapy meals. They were getting more normal meals that everybody else was eating. Isto tako, dok su još bili u Austriji, moja majka koja je tada imala 12 godina,
je oboljela od tuberkuloze kostiju, zato što je bila u konstantnom kontaktu sa pacijentima tuberkuloze koji u tom trenutku nisu dobivali Gersonovu terapiju, nego su bili još uvijek na normalnim obrocima. When my mother was 12 years old, that was 1934, long before penicillin, long before antibiotics, long before there was any medical control of tuberculosis. So if my grandfather had not been capable of healing her, which he did, I would not be here speaking to you. To je bilo još davne 1934. godine, kada je moja majka imala 12 i kada je oboljela, puno prije nego što je otkriven penicilin i prije nego što su postojali antibiotici, i da moj djed nije bio u stanju izliječiti što je, ja danas ne bih ovdje stajao i vama govorio. So he worked in New York for a while, and he had success with patients with tuberculosis, but more and more his practice started accepting cancer patients. And after a few false starts, he found he could get the same predictably good results with cancer patients that he had gotten with tuberculosis patients. S vremenom je sve više i više radio sa pacijentima tuberkuloze u New Yorku, ali se njegova praksa proširivala i na pacijente koji su oboljevali od raka, koji su mu dolazili, da je ustanovio da se praktički ista vrsta tretmana, odnosno terapije, može primijeniti i na pacijente koji boluju od raka. As soon as he did, as soon as he started to touch cancer patients, as soon as his therapy started to improve cancer patients' problems, his name was immediately banned from all medical journals. Čim je njegovo ime bilo povezano sa lijekom protiv raka, odnosno čim si počeo dobivati prve značajnije rezultate oko izlječenja raka, njegovo ime bilo je zabranjeno i nije se smjelo spominjati u bilo kojim medicinskim žurnalima ili literaturi. A condition which remains to this day. Tako i danas, do današnjeg dana. So if you look in any catalog of American medical journals, you will see that the word Gerson does not appear anywhere in there. Zato ako proučite njemačku literaturu, medicinsku literaturu i bilo kakve njihove publikacije, vidjet ćete da se ime Gerson apsolutno nigdje ne pojavljuje. Although he had submitted papers to all the medical journals in the United States, certainly the ones dealing with cancer, they've all rejected him for one reason or another. Iako je predao svoje publikacije i svoje rezultate svim mogućim novinama koje se bave medicinom u SAD-u, nikad nijedan od njihovih radova nije bio objavljen. But he submitted them, the same articles he submitted to European journals, who published them with great eagerness in whatever language he submitted them to. For instance, the Munich Medical Journal, we did German publication. So he submitted all these articles to the European journals, and they published him with no problem. But American journals wouldn't touch anything he wrote. Istovremeno sve svoje publikacije slao u Europu i minhenski su časopisi bez problema i europski časopisi objavljivali sva njegova istraživanja i sve njegove publikacije, dok istovremeno u Americi to nikako nije bio slučaj. Didn't matter, he continued to refine his therapy, he continued to try to invite doctors for demonstrations, demonstrations of patients who had recovered from some terrible disease. All of them had excuses for why they couldn't happen to make it that particular day, and nobody ever showed up. Unatoč tome nije odustajao i pokušavao je na sve moguće načine doprijeti do svojih kolega liječnika u SAD-u. Zvao ih je konstantno na razne događanja gdje je mogao govoriti o svojim rezultatima, gdje bi mogao
predočiti, upoznati ih sa pacijentima koje je izliječio, ali nijedan od njih apsolutno nikad se nije odazvao, uvijek je imao nekakav izgovor. It was sad, but he was happy enough to be able to reverse the advanced cancer, very often quote terminal unquote cancer of many people, of his patients, and send them home to a healthy and long life. Ta dio je bio tužan, ali on je bio zadovoljan i sretan zato što je bez obzira na to uspijevao svoje pacijente koji su imali terminalne prognoze, slati kući doma zdrave, s njihovim obiteljima, dakle potpuno ih izliječiti. Dr. Gerson died in 1959, and some of his patients, some of the patients who actually went to him with terminal disease, who were young enough back then, are still alive today. Dr. Gerson je umro 1959. godine, a neki od njegovih pacijenata koji su u doba kada bi došli k njemu, koji su još bili jako mladi i dan danas su živi. 50, 60 years later after their terminal diagnosis. I to 50 ili 60 godina nakon njihove terminalne prognoze. So this is not just a short-term patch, a short-term band-aid, a little quick fix. This is a permanent solution for any kind of chronic diseases. But the other thing it does, as well as to reverse the disease, it gives the patient a tool that they can use to live a long and productive life after their recovery. If they wish to live that way for the rest of their lives, they can live 50 and 60 years past a terminal diagnosis. Dakle, ovdje se ne radi samo o kratkoročnom rješenju, nekakvoj zakrpi ili nešto što će vam samo privremeno funkcionirati. Radi se o dugoročnom izlječenju, dugoročnom načinu rješavanja bolesti u kojoj pacijenti mogu 50 ili 60 godina nakon svoje terminalne dijagnoze živjeti zdravo ako se želi nastaviti na taj način hraniti. Are there any questions thus far about what I've said? Imate li do sada ikakvih pitanja? Does anyone have objections or was I clear in saying anything? I understand one question. Mogu nego? Da, naravno. I've seen on the website, I tried to find something where people would complain or something just to know. And they said that there is nowhere any results published, like, CAT scans or anything like that. Nowhere, anywhere? On the main site. Is that true? Is it? And that is on the main side where it's a skeptic journal, dictionary, it's called. Right. Those people are bought and paid for, thank you, by the conventional cancer industry. And if you consider that the conventional cancer industry, with all their failure and all of their inability and their declarations that cancer is incurable, they make about $250 to $300 billion a year off of cancer, right? And they can buy as much propaganda as they would like. I've just told you that not only did Dr. Gerson publish all over Europe in the finest journals of the day, but hundreds of medical scientists confirmed his results. And in the back of my book, the book that my biography of Dr. Gerson, there's a bibliography with 250 or 300 papers, journal papers, peer-reviewed journal papers, confirming his results, and by him at confirming his results. So when they say nothing exists, what they're saying really is nothing exists in English. Okay? And the reason nothing exists in English is they won't let his name in any journal in the United States. They won't print the name Gerson in any journal in the United States. Then they turn around and say, well, you see, they never published anything. Right? But I have a stack of papers that I can show you that are his articles submitted to all the journals in the United States that were rejected. Okay?
So whether it's permitted to it's circular logic. You say we won't publish it, therefore he never published anything, therefore we don't believe it. Well, it's like, excuse me, that doesn't make sense. But they're really good at that kind of circular logic. Yeah. So, is there in existence any CAT scans, any laboratory results, anything like that, or are they just articles and? Well, peer-reviewed journals. First of all, peer-reviewed journals are the journals where you have a jury of peers, in other words, experts in your field, that have read the article and have decided that whatever evidence that you're presenting is valid and stands up, and they stamp their approval and before it gets published, right? And that's normally the gold standard for scientific results. So when they say, nothing's ever been published, that's a lie. You can palpably see that. Right? I have all of his articles. Anybody's interested, I have them, right? And in his book, in Dr. Gerson's book published in 1958, Cancer Therapy Results of 50 Cases, he has 50 cases with x-rays, with test results, with case histories of operations and other people applying chemotherapy or surgery or radiation, and sending them home to die. And then here these people are recovered, and some of them even as far as today, or 50 years later, and for them to say, well, I don't believe that, I don't accept that. If they can say, I don't accept that, and then they turn around with their circular logic and say, he never presented any acceptable proof because I don't accept it. So, it's circular logic. Meni se obrnuto logici, ja ću propast pitanje. Pitanje je bilo, dakle, postoji li ikakav dokaz, jer sam na stranici skeptici nešto našla da oni se kritiziraju zato što nema nikakvih medicinskih dokaza u smislu da postoje nekakve pretrage, CAT skanovi, dokazi, bilo kakvi, znači radilo se o rentgenu ili bilo kakvim drugim potvrdama. Howard je rekao da se radi upravo obrnutoj logici zato što tradicionalna medicina koja se recimo na neki način bori protiv raka ima jako velik lobby i jako puno novaca i samim time zarađuju oko 2,3 milijarde na tim lijekovima godišnje, odnosno kao njihovoj borbi protiv raka i normalno da im nije u interesu da se nađe sami lijek. Isto tako imaju jako dobru propagandu i cijelo vrijeme negiraju rezultate doktora Gersona. Uz to, obrnuta logika se razvije dalje zato što ne žele objaviti na engleskom jeziku njegove radove, bilo kakve njegove rezultate istraživanja koje su u Europi objavljeni i sami time onda tvrde da tih dokaza nema jer ih oni ne žele objaviti i tako u krug. Dakle, potvrda da rezultati su zaista postoje. Bilo kakvi dokazi vezano za bilo kakve pretrage moraju postojati zato što u knjizi postoji preko 250 objavljenih članaka raznih kolega profesora doktora Gersona koji su objavili i potvrdili njegova istraživanja. Samim time prije nego što ta istraživanja, bilo kakva medicinska istraživanja budu objavljena, oni moraju proći veliku provjeru gdje se prilažu svi mogući dokazi, svi mogući rezultati da bi oni na kraju mogli dati potpis i pečat na to, odnosno da bi rekli da je to valjano i samim time to je veoma velik dokaz da zaista ta metoda funkcionira, odnosno da sve je prilično opipljivo. Good question. Dobro pitanje. Znači, doktor Gerson je trebao preko svojih migrena se sjetiti na Hipokrata, koji je već davno rekao, hrana nek ti bude lijek, a lijek nek ti bude hrana. And so Dr. Gerson should have remembered Hippocrates to all through his migraines, and all he said, food shall be
for your body, right? Apparently he didn't know about Hippocrates curing migraines. So, but he did use, by the way, Hippocrates' recipe for soup, which every Gerson patient drinks twice a day, is Hippocrates soup. So he did go back to basics, and sorry, Preko migrena do osnova. Through his migraines to back to the basics. yeah, sorry. Znači, preko migrena natrag u osnovu, a samim time, kada se već dotičemo Hipokrata, postoji Hipokratova juha koja je unutar terapije doktora Gersona. We are anxious to hear about the basics of the Gerson therapy. I'm sorry. We are anxious to hear about the basics of the therapy. Right. So what is this therapy that works such magic with the human body? Okay. Koja je to terapija koja radi takva čuda sa ljudskim tijelom? At the very simplest level, it consists of a diet of organic, vegetarian, actually vegan, salt-free and fat-free foods. U osnovi, na osnovnoj razini radi se dakle o vegetarijanskoj, točnije veganskoj hrani, organskoj hrani koja je bez soli i bez masnoća. But since cancer is a breakdown, the most serious breakdown of the immune system that there is, and cancer really could not exist if all of the elements of the immune system and all of the organs were functioning, if any of the organs were properly functioning, the primary task of the Gerson therapy is to rebuild from the ground up these organs. And you can't get enough material in just by eating, because they're too much to chew. You need to put a lot of material through the body in order to give the body fuel and material to rebuild from scratch, from the very basics. Dr. Gerson je shvatio da je rak veliki napor na imunološki sustav i da je on samim time prilično poremećen, odnosno da svi organi ne funkcioniraju na pravi način i samim time se bazirao na tome da prvo ponovno izgradi sve organe, da ih ojača i da samim time zaštiti imunološki sustav. Krenulo je praktički sa saznanjem da ne može sve to učiniti, da ih ne može izgraditi od nule kroz hranu, jer bi to značilo da se treba unositi jako puno hrane u organizam. So in addition to 3 large vegetarian vegan meals, fat-free, salt-free vegan meals, in addition to that, there are 13 freshly-pressed juices, vegetable and fruit juices every day. 13 fresh-pressed juices. And we're talking about 250 milliliters of juice 13 times a day. Dakle, uz 3 obroka, 3 veganska obroka bez soli i bez masnoće, on je uveo 13 sokova, znači svježe iscijeđenih sokova na dan. Radi se o 13 puta 2,5 deci sokova dnevno. And this is to flood the body with nutrients so that the healing continues all the time, and the healing process never runs out of energy, so that the process continues all day and as much of the night as we possibly can. Poanta je cijelo vrijeme izgrađivati, odnosno nadopunjavati tijelo sa hranjivim tvarima, da nikad ne dođe do trenutka da u tijelu nema hranjivih tvari. Tijekom dakle čitavog dana izgrađivati tijelo kroz te sokove u pomoću tih hranjivih tvari, konstantno ih unositi u organizam da ono izdrži kroz dan i većinu noći. So there's the 3 large vegan vegetarian meals. There's the salt-free, fat-free. There's the 13 fresh-pressed juices every day. And then, in addition, we have a lot of poisons, toxins that have been gathered over the course of a lifetime from food processing, from all kinds of different elements. We know about poisons that are added to our foods and our agriculture and the pollution in the air and food processing and so forth. So
all of these accumulate in the liver, and eventually the liver becomes disabled and cannot deal with invaders or pathogens or abnormal cells and so forth. Dakle, uz 3 veganska, odnosno vegetarijanska obroka dnevno i 13 sokova, ipak u svijetu u kojem živimo danas ima jako puno toksina u zraku, postoji GMO, postoje razne toksine koje unosimo u organizam na najrazličitije načine. Oni svi praktički se skupljaju u našoj jetri, ona nije u stanju izbaciti ih sve iz organizma sama. So the flood of nutrition, the flood of perfect nutrition with food and juices takes care of the deficiency part, but it's forcing toxins out of the cellular structure and into the serum for disposal. They then are filtered out by the liver, which unfortunately is already compromised. And then if you don't support the liver in getting rid of those toxins and rid of them in a hurry, they can poison the liver to the point where the liver can no longer function. And when the liver doesn't function, you're dead. Iako unosimo kroz te sokove razne nutrijente konstantno u naše tijelo, u naš organizam, dijeta sama po sebi se ne može boriti sa svim tim toksinima i treba im pomoć. I zato je bitno šta brže i na šta efikasniji, što brži način izbaciti sve te toksine van iz organizma, odnosno pomoći jetri da šta prije ih izbaci van. So what we have to do, we have to resort to a technique that originally started in the German field hospitals in World War I, because the German soldiers who were so badly injured by the mass attacks, one way or the other, during World War I, the Allied blockade was preventing the Germans from getting their exotic analgesics like morphine for post-operative pain. Zato moramo još pribjegnuti još jednoj metodi koja postoji još od Prvog svjetskog rata, kada su njemački vojnici, kako su im saveznici presjekli buti i nisu mogli dopreti, nisu mogli doći nikako nabaviti morfij u svojim bolnicama kako bi se borili protiv bolova, smislili su ovu metodu. And in desperation, the nurses tried everything they could to relieve that pain without using those exotic analgesics, and came up with a very strange but very effective remedy, and that was the coffee enema. Medicinske sestre njemačke su sasvim slučajno došle do ove prilično neobične metode koja se pokazala prilično efikasnom, a to je čistiranje kavom. And the coffee enema became the standard analgesic, post-operative analgesic for German soldiers in the field hospitals during World War I. I zato je čistiranje kavom postala glavna metoda, odnosno glavna metoda davanja analgetika njemačkim vojnicima prilikom u ratu u bolnicama, u Prvom svjetskom ratu. They had no idea why, but the nurses are very practical. Nurses are very practical people, and they used what worked, because otherwise they were stuck with thousands of patients in agonizing pain, and they couldn't help. Medicinske sestre su prilično praktične osobe, no one su, bez obzira što nisu razumjele zašto to funkcionira, zašto to pomaže ublažiti bol vojnicima, davale su im to samo kako bi spriječile da budu u velikoj boli. When Gerson started seeing his cancer patients, his early cancer patients, these were some of his early failures, his early cancer patients start to heal very well, and then suddenly die of liver intoxication. He had to figure out a way to support the liver to get rid of the toxins that had been accumulated in the liver. Dr. Gerson je shvatio da nakon što su prvih nekoliko pacijenata se uspješno izliječili od raka,
da je morao pomoći onima koji to nisu u stanju, dakle da mora pomoći njihovoj jetri da se riješi svih tih toksina koja nije mogla progoniti, odnosno koja nije mogla preraditi, kako ne bi došlo do samog zatajenja. So although he was in New York, he remembered that Drs. Hubner and Meyer of Heidelberg had done research after the war. They had witnessed this analgesic effect of coffee enemas, and done research after the war on why it was doing that. Zatim se sjetio, dok je već bio u New Yorku, sjetio se istraživanja doktora Mayera i Hubnera iz Heidelfielda koji su rekli, odnosno napravili cijelo istraživanje i ste uspjeli dokučiti zašto su ti klistiri kao pomagali svim tim vojnicima. And what they had found was that the caffeine introduced rectally stimulated the liver to flush out toxins very rapidly into the upper intestinal tract, and then into the intestines and out. Otkrili su da je pljeskivanje kave, odnosno unošenje kave kroz rektum, zapravo pomagalo jetri da se šta prije oslobodi svih mogućih toksina i da ih na najbrži mogući način izbaci van iz organizma. Dakle, prvo u debelu crijevu, a zatim dalje dok ne bi izašli van. This was exactly what Gerson needed. He needed something to stimulate the liver to get rid of the toxins in a hurry, in a big hurry. Upravo što je dr. Gersonu trebalo, znači trebalo mu je način kako da olakša jetri da što prije izbaci sve te toksine iz tijela. And when he started applying coffee enemas to his patients, he found that his results immediately took a quantum leap. Nakon što je počeo primjenjivati glistirani kao na svojim pacijentima, primijetio da se dogodio veliki pomak u samom liječenju. In fact, some of the patients who had been absorbing, reabsorbing, and getting rid of tumor tissue, and getting rid of large amounts of toxins from their livers, they were getting rid of toxins so quickly that they really needed more than one or two coffee enemas a day. And finally, he settled on 5 coffee enemas a day for patients doing detoxing from cancer. Primijetio da s vremenom pacijenti kojima je sve bolje i da pacijenti koji su došli s rakom koji se bore protiv raznih tumora moraju ponavljati klistiranje kao nekoliko puta na dan, dok nije došao do brojke od 5 puta na dan koje je shvatio da je optimalno i da ih najbolje pomaže. Now you may say 5 coffee enemas a day, are you out of your mind? Možda ćete reći da sam poludio kad kažem 5 puta na dan. Probably, but what is the case is that during a healing reaction, which is the body going through a paroxysm and healing and getting rid of stuff, sometimes the patients need more. No, vjerojatno ćete reći da sam ludi i možda jesam, ali zapravo se radi o tome da pacijentima možda čak treba i više od 5 dok prolaze kroz sami proces liječenja od raka. And when I say they need more, the way that they know they are toxic, and their liver can't get rid of the loaded toxins, and therefore can't filter out more from the bloodstream, they start feeling really bad, really sluggish. They feel like they have a flu. They start getting headachy. They start having emotional difficulties as well because they're detoxing ancient emotional problems that are codified in hormone imbalances in their bodies as well. So when they start feeling that way, instead of battling with them, you just hand them a pot of coffee as a bathroom. Dakle, kako pacijenti znaju da ih treba više od 5 puta klistiranja na dan? Znaju zato što se počnu osjećati strašno slabo, osjećaju se kao pred prehvat, pred gripu, jako su slabi, jako su tromi,
I na sve moguće načine se praktički u procesu izlječenja toga, kada vide da nema dovoljno, da njihova jedra ne izlučuje dovoljno toksina, da nije dovoljno brzo, njihove se dolazi do hormonalnih poremećaja, sve što se nabubljalo u njima i na emocionalnoj bazi se izlučuje kroz hormone vat i sve to izlazi na površinu i samim time svjesni su da im treba još testiranje, da 5 nije dovoljno. U tom trenutku kažete evo ti kava i izvolim pomanicu. Those are the basics. Then there's some supplementation that also gets done because there is a lot of elements, a lot of minerals and enzymes that we need as either trace amounts or large amounts that have been denatured from our food, that have been removed from our food, and that don't exist in processed foods, which we're getting more and more, and that we can't function without. So we supplement with these natural substances which should be in the human body to begin with. None of them are patented pharmaceuticals, and they can't be because the body doesn't know what to do with patented pharmaceuticals. And so we supplement with large amounts of potassium, for instance, which is the opposite of sodium. We supplement with iodine. We supplement with coenzyme Q10. We supplement with pancreatic enzymes, which are incredibly important in the body. Dakle, uz te osnove kao sok i klistiranje kavom, u našem tijelu bi trebala postojati mnogi drugi tvari, bilo u tragovima, bilo u velikim količinama koje trenutno nemamo i ne unosimo ih u organizam, zato što su jednostavno više ne jedemo hranu koja je prirodna ili ekološki uzgojena kao prije i tih tvari u toj hrani više nema. Znači naše tijelo jednostavno zahtijeva, odnosno nedostaje i imamo sve te tvari. Dakle, uz osnovno mi imamo tu i natrij kojeg ne smijemo koristiti, za razliku od njega trebamo koristiti nešto suprotno, to je kalij. Koristimo isto tako i jod, koristimo razne probavne enzime koji su strašno bitni za očuvanje našeg organizma. Znači, postoje još mnogo dodatnih stvari koje nam trebaju kako bi naše tijelo normalno funkcioniralo i koje unosimo u organizam. No morate znati da su to sve prirodne tvari koje postoje u prirodi, jer naše tijelo ne zna kako bi priradilo bilo koje farmaceutski uzgojene tvari. So there are the 3 legs of the Gerson therapy. They have the organic, salt-free, fat-free, vegan meal, and juices, the detoxification by coffee enema and other means. But the most powerful detoxification that we apply is the coffee enema. And so if you don't like coffee enemas and you won't do the coffee enemas, we prefer you don't even do the Gerson therapy because you can kill yourself. Your liver will collapse. So don't do it. Okay. Dakle, postoje 3 bitne stvari u Gersonoj terapiji. Znači, prva je hrana koja je veganska, koja je ekološki uzgojena, koja je također bez soli i bez masti. Uz to postoje i sokovi i postoji klistin kavom. Dakle, ako vam se iz bilo kojeg razloga klistin kavom ne sviđa ili ga ne želite raditi, onda vam ne savjetujemo da krećete sa Gersonom terapijom, zato što ćete se praktički ubiti, baš uvijek preopteretiti ćete svoju jetru koja neće moći to sve isprocesuirati. And the supplementation with the trace minerals and the other minerals that we need to replace what has been removed from our food, to replace what we haven't eaten over the years, and to rebuild the body's mineral balance to what it should be. Dakle, uz ove 2 postoje još i ti dodaci prehrani koje koristimo u svojoj metodi kako bi nadomjestili sve ono što naš organizam više nema, što više ne unosimo kroz hranu, a trebali bi. Dakle, bilo da se radi o elementima, tragovima ili nekim većim količinama, a tijelu je potrebno. And of course I know this works. I trust it to work. When I leave here tonight and I go back to the place I'm staying, I go back to my wife, who was in the middle of her
a cancer therapy for her third occurrence of cancer 26 years ago this month, next month, when we got married. Dakle, ja znam da funkcionira i to znam iz prve ruke, zato što kada završim večera sa ovim predavanjem, idem natrag u svoj smještaj gdje me čeka moja žena s kojom sam u braku već 26 godina i koja je, kad smo se upoznali, treći put bolovala, odnosno imala je već treću metastazu raka i koja je dan danas živa. And then there was Boris. I don't know if he told you his story because I don't understand Croatian. But he did? Yes, he did. Okay, so 8 years ago he was dying of cancer, dying of melanoma. And when he went on the Gerson therapy, and here he is, a robust, healthy, 50-something-year-old man who is in the most beautiful shape of his life. Uz to ovdje je i Boris koji vam vjerujem, čuo sam da je ispričao mi svoju priču. Dakle, prije 8 godina bolovao je od melanoma, danas je zdravim čio 50 i nešto godišnjak koji je praktički u naporu svoje snage. The co-authors of this book, both my mother and her friend Beata Bishop, are long-term recoveries on the Gerson therapy. My mother of, as I said, bone tuberculosis, and her friend Beata Bishop of widespread melanoma, recurrent melanoma, from which she had about a 3-month prognosis of being able to live. 35 years ago, she's in her 90s now, and don't cross her if you wish to stay safe. Uz svih njih tu je i Charlotte Gerson, moja majka, i Beata Bishop, njena prijateljica, koja su za majku sam ispričao da je izliječena tuberkuloze, a Beata je imala također melanom i davali su je prognozu od 3 mjeseca života. Ona je danas 90 i nešto godišnjakinja i da bi živa i zdrava, dakle potpuno oporavljena, možete vjerovati i njima. Question in the back. Which is the youngest, or I say the patient, the najmlađi job also was. I'm sorry. What is the youngest age of a person which can use the method? Well, Dr. Gerson had the youngest age of 0. Dr. Gerson had one patient in his 50 cases who we called Baby Randy. I think he was a year and a half old. He had cancer, and he recovered on the Gerson therapy. Okay. So that's the patient has to be involved in its therapy, of course, but you can apply it as soon as the patient can drink carrot juice and take off the enemas. They can be treated. What about caffeine for vein and caffeine? What about caffeine and coffee for babies? Caffeine? Yeah. Well, we're not breaking the coffee. It comes in the body. When you're drinking coffee, what happens is the coffee comes in and it goes to your stomach, which is a very efficient distributor throughout your system. So not only the caffeine comes in to your stomach, but also about 2,500 other compounds, not all of which are good for you. Okay? And they get distributed too. Your body has to deal with all of them. I don't know if you have the same effect that I do of tachycardia. In other words, your heart starts to beat faster than it usually does. Of sour stomach or acid stomach. And then a whole lot of cramping, stomach cramps, shakes, right? All kinds of different effects. But that's the caffeine coming in and having to be, not caffeine. The caffeine had all the other chemicals coming in and being your body being forced to deal with them. But when you take coffee rectally, you'll be lying on your right side. You'll take a quart of coffee fed only by gravity, not forced in any way, only by gravity. It comes into your sigmoid colon, your descending colon, and then since you're lying on your right side, it makes the turn at the splenic flexure. That's here where the
where the intestines go. So it doesn't go any further than that. We're not trying to clear out the intestinal tract with the coffee enema. We're trying to clear the liver, right? So it's about the liver. The descending colon is surrounded by the hemorrhoidal veins, which absorb caffeine from the contents of the intestine of the descending colon. And it's a vein, so it's not a distribution system. It is a drainage system. You understand the difference, right? Okay. It's a drainage system, and it drains into the portal system of veins, okay, which end up right in the liver. So it transports the caffeine directly to the liver without any kind of detour, okay? The caffeine goes right to where it belongs, not distributed throughout your body to cause all kinds of negative effects. It stimulates the liver to produce bile and flush toxins out and into the upper intestinal tract, where they get eliminated in due course. Okay? But the caffeine itself is confined to a very short path. Goes into the descending colon, into the descending colon, into the transverse, just into the transverse colon. But the caffeine itself goes directly to the liver and is filtered out and immediately into the upper intestine for elimination. It does not get distributed throughout the system. And this is particularly noticeable for me because I'm extremely sensitive to caffeine if I drink it, which is a good thing if I need to stay awake on a long drive. But it's not such a good thing if I have a cup of coffee anytime after 4 o'clock in the afternoon. But if I take coffee enema, which I do, if I take coffee enema late at night, I sleep like a baby because it flushes out the toxins from my liver so they're not disturbing my sleep. Okay? Okay. Yes, another question. Oh, sorry. Look. Can we have a translation of that? That was I'm trying to remember. Pitanje je bilo da li mogu djeca koristiti klistip kao zbog kofeina kao štetnog u organizmu. Stvar je u tome da kofein kada se unosi oralno dolazi u naš želudac i uz njega, znači kava kao takva, unosimo još i preko 200 i nešto drugih tvari koje su štetne za naš organizam i koje se onda kroz želudac distribuiraju našim krvotokom i dolazi do svih onih negativnih posljedica, odnosno efekata koje kava ima. Dakle, tresemo se, ne možemo spavati, boli nas želudac, kiselost osjetimo, podrigujemo, ne znam, imamo probleme razne želučane zbog toga, a između ostalog, naravno, to se manifestira na živčani sustav jer ne možemo spavati, tresemo se i tako dalje. No, ako se kava unosi organizam klistirom na način da mi ležimo na našoj desnoj strani i da silom gravitacije kava se unosi u naš organizam, ona dolazi samo u donji dio naših crijeva, ne ide daleko, ne ide skroz kroz naš organizam, nego samo kroz donji dio naših crijeva, gdje se nalaze hemoroidne vene koje tu kavu, odnosno taj kofein, apsorbiraju i vode ga direktno u jetru. A mi želimo s tim kafeinom upravo pomoći jetri da se oslobodi tih toksina. Dakle, kava ide direktno venama, dolazi u jetru, venama se dalje čisti kroz tijelo, odnosno pomaže jetri i izlazi van kroz vene. Dakle, vene su žile u kojima se nalaze svi otpadi, svi toksini i samim time one se dalje distribuiraju van kroz naš organizam bez da mu naštete na način kao kad kavu pijemo. Isto tako, ja sam jako osjetljiv na kofein i ako popijem kavu nakon 4 sata poslije podne nisam u stanju zaspati, ali bez obzira na to mogu bez problema koristim klestin kavom i zaspati nakon toga kao beba. So this other one. I have remembered it. Yeah, wonderful. So the bottom line is
that the coffee does not get absorbed by the system any more than just to go to the liver, stimulate the production of bile, and then out. Okay, so that's not going to affect the baby negatively, whereas drinking it gets distributed throughout the body and causes all kinds of ill effects for us as well as for children. Dakle, samim time, ako dijete unosi kofein, oralno ono će oštetiti, odnosno naštetit će njegovo tijelo, njegovom organizmu, ali ako ga unosi klistirom, dakle, taj kofein će automatski ići do same jetre, jetra će proizvesti žuč kojom će izbaciti sve toksine van iz organizma. Okay, your question? Gleda, ja sam imala jedno pitanje. Ovako, zanima me, gospodin koristi nešto spomenuo o droganju doktora Gersona, pa da li to se moglo nešto o tome malo više reći, to je jedno pitanje, a drugo bi postavila, zanima me korištenje Gersonove terapije u preventivne svrhe kod zdravih ljudi. I šta može to imati svoje coverage? Two questions. First question is about poisoning of Dr. Gerson. Could you tell us about poisoning of your grandfather? Yes. Because Boris mentioned it and they want to hear more about it. And the second question has to do with, can the Gerson's therapy be used preventively, so on helping people? Let me answer the second question first, because that's by far the easiest and the shortest, and the answer is of course. Mm-hmm. Because if you know enough what causes cancer to be able to reverse it, then the same process can easily be used to prevent it. Dakle, prvo ću odgovoriti na drugo pitanje, naravno da možemo, jer ako imamo rješenje problema, odnosno ako znamo kako se boriti protiv raka, onda tako možemo isto i obrnuti postupak i krenuti odmah se liječiti, odnosno krenuti odmah primjenjivati metodu kako ga nikada ne bismo ni dobili. Okay. Moje pitanje je zapravo usmjereno tome, znači savjet bi bio ne koristiti sol, izbaciti masnoće iz prehrane, hraniti se veganski, da li kontinuirano ili nekim periodima. Okay, her question is then should we eat non-salty food? Should we eat non-fat food? Should we eat vegan food all the time or just in some? Only when you want to feel what? Some kad se želite Only when you want to be healthy. I do. I do. Okay. Organic foods, because conventionally grown foods are useless. Okay. And salt, because salt is a poison. Sodium is a poison. And salt-free, fat-free. Fat, because cancer loves fat, and cancer loves sodium. And what was the last one? We want salt-free, fat-free, organic, vegan. And vegan because meat protein, animal protein, is the largest and most productive carcinogen on the planet. Meat protein, animal protein. Dakle, normalno bez soli, odnosno bez natrija, zato što on hrani rak i rak voli natrij, odnosno sol. Bez masnoća, zato što isto tako masnoća hrani rak. Organsko, zato što naravno u hrani koja nije organska nema nikakvih rakivih stvari. I zadnje, Animal protein? Thanks. Životinjski proteini, odnosno bjelančevine, zato što su oni među najvećim, dakle, uzročnicima raka na planetu. So yes, that's the way. I'm not finished with the other part of her question. So the answer is yes, that's the way I live, and I live that way to keep myself healthy. I'm 72 years old. I don't have a doctor. I don't have any drugs. I don't have medical insurance. I don't want it, because the only thing you could use it for is for drugs and doctors, right? So I don't have drugs and doctors. And nothing hurts. All my limbs and joints work just fine. And I don't know if you understand how much energy it takes to stand up here and talk for several hours, but it's quite a bit. And yet here I am. I'm 72 years old, as I said, and I can do it without any effort. So I suggest that it's a good thing to do in general. Dakle, definitivno preporučam, ja sad prakticiram. Znači, jednu tu su hranu, kao što sam i nabrojao, nesklanu
bez masnoća, vegansku i ekološku. Samim time, vidite, imam 72 godine, nemam liječnika, nemam osiguranje nikakvo zdravstveno, zato što smatram da mi ne treba. Zdravstveno osiguranje mi samo nudi lijekove i liječnike, a meni to ne treba u životu. Isto tako, potpuno sam zdrav, svi moji udovi savršeno funkcioniraju, nemam nikakvih problema. Ne znam jeste li svjesni da stati ovdje pred vama i govoriti duži period vremena iziskuje prilično mnogo energije, ja to radim bez ikakvog napora. Dakle, definitivno, preventivno, dapače. So the other part of the question was, it'll tell us about the poisoning to cause Dr. Gerson's demise. Well, that requires a bit of historical perspective. The Rockefeller Foundation has been researching and trying to implement and encouraging population control for about 125 years. Dakle, da bih odgovorio na prvi dio pitanja kako je dr. Gerson otrovan, moram se vratiti malo natrag u povijesti, malo vam dati perspektivu. Rockefeller fondacija je fundacija koja već dugo vremena djeluje i funkcionira na način da želi upravljati ljudima. They insisted on and stimulated the production of cancer as an excellent population control tool long ago. At the beginning of the last century, beginning of the 1900s, cancer was a far less than 1 in 50 problem. So far less than 1 in 50 people got cancer. Today, in the United States, 1 out of 2.3 people gets cancer. So it has increased by more than 20-fold the problem. Has the American Cancer Society done its job, or would any other business with that kind of record of failure have lasted more than a year? I don't think so. But the Rockefeller's Foundation is supported by all the big polluters, the pharmaceutical companies, the chemical companies, the food processing companies, and big agriculture, and so forth. And they support them with huge amounts of money, which are then tax deductible because it's a charitable foundation. And the American Cancer Society uses it for lobbying, okay, against any kind of natural cure. Rockefeller fondacija se već dugo vremena, oni su se zapravo smislili da je najlakši način za kontroliranje populacije rak, i ako uzmemo podatke, znamo da je prije 50 godina u Americi 1 od 150 ljudi oboljevao od raka, danas je to 2,3 čovjeka. Dakle, razmislite koja bi to organizacija, recimo Američko društvo borbi protiv raka, opstalo da se, recimo, da je imalo tako poražavajuće rezultate u tako kratkom vremenu. Dakle, ne bi opstalo ni godinu dana. Samim time Američko društvo za borbu protiv raka opstaje i postoji i dan danas. Između ostalog zato što ga podržava i Rockefellerova fundacija, a ona preživljava na način da ima jako puno novaca i da ima strašan lobby kojim zagovara razne poljoprivrednu industriju koja se bavi razvojem GMO-a i tako dalje, zatim farmaceutsku industriju koja proizvodi lijekove u borbi protiv raka i na tome zarađuje ogromne novce. Dakle, na koje god polje da se okrenete, oni tu utječu i imaju nešto za reći u tome, a samim time, pošto su fundacija, to se sve spada pod dobrotvorni rad i može se proći naravno bez poreza, bez ikakvih davanja, jer i samim time je opravdano. As a matter of fact, the Rockefeller Foundation was so far committed to population control, population reduction, that they actually sent some of their top experts in eugenics, that's culling populations, to get rid of undesirable traits, undesirable genetic traits, which they did before gene splicing. Dakle, Rockefellerova fondacija je išla toliko daleko da je nekad svojih stručnjaka toliko daleko u redukciji populacije da je neke svoje stručnjake u eugenici slala da istražuju načine kako
maknuti neke od naših genetskih predispozicija za određene stvari, odnosno kako upravljati njima. To je bilo puno prije nego što je došlo do prepolavljenja genoma. So there was some committed to it, that they actually sent a couple of their experts in population control over to Germany at the beginning of Hitler's time to help him set up his extermination camps. Toliko su bili predani tome da su te svoje stručnjake u Hitlerovo doba poslali Hitleru kako bi u Njemačku, kako bi mu pomogli u postavljanju logora. Hitler's long gone. The Rockefellers are still here. Hitlera nema već dugo vremena, ali Rockefeller nisu još ovdje. So that's the background, okay? A political background. They were about 50 or 60 years into that program when along comes this German Jewish doctor who could barely make himself understood in English. He had to learn in English at age 55 when he got here. When he got to the United States. Sorry. Uzmite onda sada da su oni bili u pola od tog svog programa kada se jedanput pojavio jedan njemački liječnik koji je sa 55 godina tek počeo učiti engleski, dakle jedva ga se razumjelo kada je došao u Ameriku i koji je htio na neki način nesvjesno pomrsiti te njihove račune. So here's this German Jewish refugee doctor who came over and said, no, wait a minute, I can prevent cancer, I can cure cancer, and all it takes is for people to change what they do in their kitchen. That's how easy it is, and the doctors huge amount of billions and billions, hundreds of billions of dollars in medical and other revenues just plain go away, okay? And the Rockefellers had no desire to have that arena. I onda je došao moj djed koji je rekao, gledajte, uopće nema potrebe za cijelom tom industrijom, farmaceutskom industrijom, svim ti načinima izlječenja, svim ti liječnicima koji nude i prodaju sve moguće lijekove i kako bi olakšavali rak kao takav. Još je uz to Židov i Njemac i definitivno nije im se sviđalo što on može ponuditi, jer je on tvrdio da samim promjenom onoga što jedemo, dakle svaki pacijent u svojoj vlastitoj kuhinji može izliječiti rak i za to mu ne trebaju nikakvi liječnici i nikakvi lijekovi. So now I don't have any documentary proof of this because this is not the kind of thing that you prepare documents about and put in your files. But what happened was that the Rockefeller Foundation wanted Dr. Gerson gone in the worst way. But they could pretty much handle that. They could do it just by slandering him, by preventing him from publishing, by not allowing other doctors to go into demonstrations and so forth. But when Dr. Gerson said he was going to publish his book and get it translated into many languages and give it away if he had to, they knew they had to take action. Dakle, Rockefelleri su shvatili da postoji način kako se mogu boriti protiv doktora Gersona, dakle neće se objavljivati njegovi radovi, spriječit će mu da na bilo koji način utječe na širu populaciju, spriječili su proteste njegovih kolega liječnika, nisu na nikoji način dopustili da se on istakne, no kada je dr. Gerson rekao da će on objaviti knjigu koju će tiskati na engleskom jeziku i na svim drugim jezicima, pa makar mu dobilo zadnje kako bi što više ljudi pročitalo tu knjigu, što je učinio i najavio godinu dan prije svoje smrti, Rockefellerovi su se naravno jako prepali. So what they did was they subverted his secretary. They corrupted his secretary, probably with money. Just $1 million would be chump change to the Rockefeller Foundation. And she slipped arsenic into his afternoon cup of coffee. Dakle, učinili su to da su doprli do njegove tajnice, koju su vjerovno podmitili sa velikom količinom novca. Njima $1 milion nije nikakav iznos u tako velikoj industriji, koja je onda svakodnevno stavljala arsen u kavu doktora Gersona.
Arsenic is a cumulative drug. The body does not get rid of it very easily. And by the time he almost finished the manuscript to his incredible book, which is, I spoke about earlier, A Cancer Therapy Results of 50 Cases, he was almost finished with that when he fell ill. Arsen je odrov koji se polako napaplja u organizmu i ne može ga se, organizam ga ne može tako lako izbaciti. I dok je shvatio, odnosno dok se razbolio, dok je shvatio da je bolestan, već je završavao u prvi manuskript, prvo izdanje svoje knjige 50 slučajeva. When he nursed himself back to health, he came back to find that his manuscript was gone. Kada je uspio ozdraviti, kada je sam sebe izliječio, otkrio da je njegov manuskript nestao. And his secretary had been stealing his files and giving them to the American Medical Association for further action. In other words, they were contacting some of his best cases and their doctors back in whatever city they were in the United States would convince them to get off their therapy, at which point they would die. 25% of his best patients would die because of that. Zatim, uz to je njegova tajnica krala njegovu dokumentaciju, njegove papire i prosljeđivala ih američkoj liječničkoj udruzi, koja je dalje djelovala na temelju toga na način da je kontaktirala njegove pacijente, njegove izliječene pacijente, odnosno preko njihovih liječnika koji su ih nagovarali da se skinu sa Gersonove terapije i 25 od njegovih najboljih pacijenata koji su bili potpuno izliječeni je nakon toga umrlo. Anyway, when he found out that she was sabotaging him, he fired her immediately. He reconstructed his book from scratch in the next year. Before he fell ill again, he published it. Before he fell ill again, this time with a fungal lung infection that he had picked up in exploring caves in New Mexico. Dok je, čim je shvatio da ga ona opstruira i sabotira, dao je otkaz svoje tajnici. Nakon toga je unutar godinu dana ponovno napisao svoju knjigu, dakle od nule, koju je nakon toga i objavio, da bi se zatim razbolio od bakterijske infekcije pluća koje je zaradio u špiljama u Meksiku. And at this point, he went on a radio program, and he announced that he was going to publish the book, get it translated, and so forth. And the Rockefeller Foundation said, "Oh no, you don't, right?" So his lungs. A normal healthy person getting this kind of lung infection will overcome it, or can overcome it. Dr. Gerson was so weakened by the cumulative arsenic poisoning that he succumbed to it. His charming colleagues in the medical community of New York City, without the benefit of autopsy or biopsy, passed the rumor that he had died of lung cancer. Dakle, radilo se tako i nakon što je dr. Gerson najavio na radiju da će objaviti svoju knjigu, da će tiskati, da će je prevesti na mnoge jezike, Rockefellerova fundacija je rekla ne, nećeš. Ubrzo nakon toga njegovo se stanje što se tiče upale infekcije pluća pogoršalo. Iako se radilo o infekciji koja je bila potpuno izlječiva i normalna osoba bi se mogla bez problema od nje oporaviti. Zbog arsena koji se nalazi u njegovom tijelu, njegov organizam bio slab i on je podlegao toj bolesti. Nakon toga njegovi dragi kolege iz Američke liječničke udruge su proširili priču da je on umro od raka pluća kako bi ga još više diskreditirali njega i njegov rad. Does that answer your question? Okay, there was a question over here, yes. Ima pitanje, koja vrsta kave? Good practical question, what kind of coffee? It must be organically grown coffee. Organski uzgojena kava.
light roast. Srednje pečeno. In other words, Lagano not pečeno. dark roast. Ne tamno. Light roast, drip grind. What is that? Drip grind. I don't know how to translate that. What does it mean? There's the coffee makers that drip from above Uh-huh. and make the coffee by dripping the hot water through the coffee grounds and a filter. And then? That's drip ground. That's a specific grind. You know, it's not too fine, otherwise it would go through the filter or on filter. It's not too coarse, so the dripping water can get. Znači da, srednje vjerena, je li tako? Isn't it? Okay. Yes. Thank you. Okay. And the water has to be distilled water I mora se radi sa destiliranoj vodi. because the water itself has to be very pure. And water on tap not only has possible chlorine, fluorine, or volatile organic compounds, but also has a soup of all of the pharmaceuticals that have been consumed in your water catchment area. They pass through people's body. Half of them have been used, metabolized. The other half passes out into the water table and mixes with all the other pharmaceuticals everybody else is taking. So psychoactive drugs or chemotherapy or hormone replacement or Viagra or Ritalin or whatever, right? And all of this gets mixed together in your water catchment, and then your tap comes right out of that. And conventional water treatment plants are not set up to remove that from the water. So when Swiss pharmaceutical engineers thought of the idea, they looked for 5 of the most popular drugs in Switzerland in the tap water of various different parts of Switzerland, and they found them all. Okay, and the more they looked for, they found every drug they looked for in the water. So you're the subject of an uncontrolled pharmaceutical experiment to see how small doses of all of these different pharmaceuticals respond together. How do you want steam distilled water? Voda mora biti kuhana I mora biti destilirana, zato što voda koja nije destilirana koju dobijemo iz slavine je u našem vodoopskrbnom sustavu cirkulira konstantno, prolazi kroz naše tijela. Ona je prepuna raznih kemikalija, prepuna je raznih lijekova koji se dalje vraćaju natrag u taj vodoopskrbni sustav, a naš sustav nema filtere koji bi ih maknuli iz vode. Samim time švicarski istraživači su napravili eksperiment I da traže 5 glavnih lijekova, tragove 5 glavnih lijekova u švicarskoj vodi I našli su ih svih 5, dakle u samoj vodi. Samim time vi ste praktički subjekti velikog farmaceutskog eksperimenta I zato što vam kroz tu vodu svi ti lijekovi zapravo ulaze u organizam. Samim time voda mora biti destilirana. Water itself, drinking water itself, is on the forbidden list of the Gerson County. You don't drink water, you drink juices. You're still thirsty after 13 juices a day. Right? And some people are. Some people are. If you're still thirsty after 13 juices a day, have a cup of peppermint tea made with distilled water. Sama voda za piće u Gersonovoj metodi ne postoji, odnosno ne koristi se, voda se kao takva ne koristi. Koriste se sokovi. Ako ste željni nakon 13 sokova na dan, onda, postoje ljudi koji možda jesu, onda možete popiti čaj od medvice koji je skuhan destiliranom vodom. But as far as any skin contact or food preparation work, only distilled water. No kada se radi bilo kakvom dodiru kože ili pripremi hrane, trebate koristiti isključivo destiliranu vodu. Kako ljudi koji su operirani tu podofte is it? And then
How the people who had operation of the gold bladder. Cold water. Yeah, how do they deal with, or can they do the copy analysis? Yes, they can. Yes, they can. It's not that's not a game stopper. Okay, they've been involved later. It's a little more difficult if they've had colostomies, for instance, and you can't count on having an entire colon. As long as they have a descending colon and goes across to about the middle of where it used to go, they can still get. They still have the blood vessels to take the coffee to their liver, and if they don't, then you can do coffee enema through a colostomy. Although that's a little more messy. Okay, but some people just have want to help them too. Žuč sama po sebi, odnosno operacija žuči nije nikakav problem. Mogao bi nastati problem ako su ljudi imali operaciju crijeva, odnosno debelovog crijeva, u kojem je dio uklonjen. Moraju imati te žilice koje upijaju kafein. Dakle, ako njih imaju, onda je u biti praktički bez problema mogu koristiti klistir. Problem je s ljudima koji nemaju dio crijeva, kojima nedostaje tog dio crijeva i onda ne mogu upiti, odnosno nemaju taj lokalan gdje doći. Postoje onda druge metode da se njima drugačije unosi kava, ali to je prilično onda kompliciranije. Question in the back. Pitanje je ovako, ako ja sad odlučim koristim Gersonov terapiju, jer će uzmem knjigu, pročitam i razumijem šta je to, želio bi se javiti u nekakav institut da me prate i mogu sama, znači koja procedura lajenju koji ništa ne zna o tome, kako to dalje. That I believe. And if I, as a person who has now read the book and want to start with the Gerson therapy, what should I do next? I've read the book, I understand everything. Should I do it on my own, or should I contact an institute which will help me, which will observe me and follow how I'm going? Good question. It pretty much depends on how sick you are. Okay. If you've been deemed terminal with some kind of very rapidly advancing cancer, I would say get in touch with the Gerson Institute and have them book you into a clinic, either in Mexico or in Hungary, immediately. Okay, you have no time to waste. If you have early stage cancer, stage 1, stage 2 cancer, get the book. Don't just read it once. Memorize it. This is your Bible from now for a while, and do the therapy as carefully and precisely as you can. So that involves locating organic food, which I understand in Zagreb is a little problem. Locating a source of the supplements, and the list of supplements is all in here. We have some resources listed. They don't necessarily function in all parts of the world, but you can always try and keep trying. Things are available. Boris will help. Mm-hmm. Let's just translate this first. I should translate this first. Dakle, ako se radi o osobi koja već ima terminalnu dijagnozu, trebala bi se definitivno javiti u neki od naših instituta i u kliniku gdje će im pomoći dalje što treba raditi uz naravno promatranje i pomoć stručnjaka. No ako imate prvu ili drugu fazu raka, u tom slučaju možete pročitati knjigu više puta, naučiti je napamet jer je to jedno vrijeme sam vaša Biblija, slijediti sve moguće upute vezano za to što piše u knjizi. Nadalje, trebate proučiti gdje nabaviti organsku hranu, čujem da je u Zagrebu to malo problematično, raspitati se gdje nabaviti sve dodatke prehrani. Na našoj stranici postoji jako puno podataka i informacija, ali ne znači
da se oni odnose na cijeli svijet. Možete pokušati, naravno, naše izvore iskoristiti, ali ne znači da se radi o svima, da ćete naći na sve, dakle trebate jako puno istraživati i raditi na tome. Boris. Dobro, Lidija, kako se to zapamati, svaka čast. Ja sam htio samo da dodam, pošto ima sad, kao što sam rekao, 2003 imam iskustvo za tim stvarima i znam kako sve to ide, pa znam kako je kad je problem, neki žele da rade to kao preventivu, neki se žele izliječiti, ali ovo je jako komplikovana metoda, to treba da znam, ali komplikovana to u smislu, pošto ima puno detalja i sve ove detalje naučiti, baš sam sad vane pričao sa ovom gospođom i sinom djecinom, sve to naučiti, vremena prolazi i ako si ti bolestan, to ti je problem. Znači, postoji dve stvari. Prva stvar, ako ti imaš terminalnu bolest, na mađarskoj klinici jednom mjesečno ima termin po 2 tjedna. Znači, liječenje 2 tjedna traje. Znači, ako su oni puni, to znači da sad, ne znam, jun, sljedeći termin je u junu, recimo, na primjer, i sve je puno, pošto odjednom primaju samo tamo negdje oko 10 do 12 pacijenta, maks. Znači, to znači da ti tada trebaš nešto napraviti ako je sve zauzeto. Našli smo rješenje na ovaj način, pošto u Sloveniji imamo Gersonu terapiju PKC internetu stranicu. Znači, mi pomažemo na ovakav način da svaki ko nam se javi, pa iz Hrvatske nam se također sve više i više javaju ljudi, tako da ako žele da ide na kliniku, pošto mi smo sa stalnim kontaktima sa klinikom mađarskom, onda što napravimo? Oni se nam jave i mi im sredimo sve što je potrebno i kontaktiramo sa mađarskom klinikom i to nabavimo sve besplatno. Jedina stvar koja košta je prevod dijagnoze. A maks prevod dijagnoze je negdje, ne znam, 340 eura. To je to. Jedna stvar, što sam rekao, jedna tačka, a druga tačka je da se ne zamarate, da se ne mučite, kao što je rekao, prvo je treba pročitati knjigu. Bez veze je mene zovu pacijenti, odnosno ljudi što su oboljeli za rakom i kažu, gospodine, mene molim da mi objasnite kako ide ova terapija i tako dalje, kažem, molim vas pročitajte knjigu. Ja bi vam mogao pričati satima, pa vam ne bi mogao ispričati ono što bi trebalo. A u krizi ima sve. To je jedna, to je to, ali da ide sve što brže. U hotel Murat na Ptuju, to vam je 1 sat i 15 minuta od aute, otprilike, pošto ja sam baš došao sa ovog seminara, odnosno sa kao da smo zajedno došli, tamo ima tečaja, ima seminara, odnosno radionice koje traju otprilike 7 do 8 sati dnevno, znači za jedan dan, i vi se možete prijaviti na ovaj tečaj, naravno Kristina govori hrvatski, a što je najbitnije, njezin muž je imao raka na prostati. I on se izliječio i ona je bila na mađarskoj klinici i ja sam je pratio, odnosno sam prevodio na engleski kad sam bio, tako da ona zna sve, pošto je radila za muža i sad nastavila svoju misiju tako da ima ove radionice, isto su najviše moguće, ne znam, 7-8 ljudi i tada vas sve praktički nauči, znači kako se pravi ovaj kamni kristal, kako se kuva ova hrana, koja da, koja ne, onda kako se pripremi Hipokratova supa, tako da sve te stvari u biti vas ona nauči i ovdje nema, ja sam napravio puno grešaka, skoro sam pratio sa životom, baš ovo što je pričao sa destiliranom vodom, tu mi imamo u našem kraju na Bletu, imamo najčistiju vodu u Sloveniji, ali ipak nije bilo dovoljno čisto, tako da bez ovog, mora da bude destilirana voda, ali ne ona za akumulatore, pa da neki čak i ovu vodu, pa i istino srte i kad sam filtrirano nije dobro, sa ove brita filtri i ove stvari nisu dovoljno dobre. Onda ja sam imao ovo jako slabo iskustvo, tako da destilirana voda obavezna, tako, a nije ona kako kaže da li kajlike i za akumulatorne, što se. Da, znači to je to. Tako da ovaj tečaj na Ptuju, oni opet radimo zajedno, oni ne rade zbog toga da zarade, nego da pomažu, pošto su sretni. Muž, ovaj što je imao rak, sad ti napravio hotel. Znate, da bi umro, nema ni hotela, nema tih stvari, nema radionice, nema ništa. To košta 70 eura. To znači, to košta samo da pokrije troškovi, uz to naravno imate i jedete, i doručak, i kako se pripremaju sve te stvari, tako da nije samo da naučite, nego i koristite
i sve je naravno ekološki. Tako da oni koji bi želio to saznati, ja mogu dati telefonski broj, pa bi me zove, ok, odlaz zapišite, samo da ga nađem. To samo napišite na gersoterapija.tačka, ali vi kažete tačka, da. Da, na Hajdini Murat. Da, na Hajdini. Ptuj. Hajdini. Da, samo malo. Sam da napravim časa vidmes. Da, esi, da. Još malo. Ali jako puno se, recimo, ja, osim knjige, kad sam je dobro proučila, čisto radi iskustva drugima, strašno puno informacija praktičnih kod ljudi koji su izvukli u glavu sam saznala preko raznih videa. Sad, problem malo sa engleskim ili nije, ali ima već puno prijevoda. Znači, stvari o kojima uopće ne misliš da bi moglo biti bitne. Ok. Stotine ih je doslovno, samo treba malo prosuditi. Hvala. Možete još dalje reći, samo da bi kažem ovaj telefonski broj. Znači, 00386 40 700 686. To je Boštjan Murat. Tako da samo nazovete njega, se dogovorite za tečaj, recite da ste bili na ovom seminaru danas, da imate to sve sretno. Tu su neke stvari koje smo jako, kako da kažem, olakšali, pošto te stvari nemaju čak ni u Americi, ni nigde nemaju sveta. Ali Balkanci uvijek smo nešto posebno. Ok. You can sit it, you can sit. Je pitanje za mene još ili... Aha, ok. You can sit it. Oh, no. Da se to treba možeš prevesti što to zabavim. No, ne treba ostani, treba konkretno sad pomoć. Ovdje je tečaj, a ne vode voze duše, svakog je drugčije tjeri, ali da. Vladi, ono zaradno. To se prepoči, to je svijet, toliko puta na dan, ovo je... Jako dobro vas razumem i to je jako dobro pitanje. Sve mi jasno. Gledajte, osnovna stvar Gerson terapije, ono što sam na početku već rekao, nikad vas niko neće izliječiti. Uvijek vi izliječite sama sebe. To znači da sa Gersonom terapijom na neki način napravite okolinovi. Da dođete samo da recite napočno sad malo, ali to tak, vi napravite uvjete da ste rjene, tačno pale. I to je to. I onda tijelo se liječi samo. A to ima puno stvari koje treba ispričati. Pošto to sam ja u ovoj mojoj novoj knjigi zdravih nabavke napisao kad i kako pomaže u tih stvari. Možemo se čak i dogovoriti pa napravimo jedan dnevni seminar, pa sve te stvari opričalo, ne? Ali bitno je da shvatimo. Nikad vas niko ne može izliječiti. Liječnik, primjer, da vas liječnik može izliječiti, recimo primjer, imali ste nezgodu, pali ste i posekli ste si ruku, odete kod kirurga, on vam zašije. A što je onda? Onda vas šalje kući. Ako vas zdravi kod kuće, nikako. Ima ova izreka, čak latinska izreka, medicus curat natura sana. To čak uče i danas na medicinskom fakultetu. Znači, priroda liječi, doktor liječi, priroda izliječi. Neki kažu, priroda iscijeluje, a Bog, odnosno liječnik liječi, a Bog izliječi na ovakav način. Sami stvar o bolesti. To je to je sad jedan smjer u kojem trebamo nekoliko sada da ispričamo, tako da ne bi želi. Imamo goste na Polina, tako da ja bi vratio mikrofon. Je to pitanje još za mene? Može biti s obzirom na iskustvo. Pitanje za vas tvoj. Ako koristimo svoju metodu zabrane, ako koristimo za nula dirati sa godine, da moje dete pliva 4 godine. Ostaje li doziranje? Ostaje ima li plize nešto zloba infarkt, na tvoj način ne sazila na dobi, na veličina, da te žigovima. Kako se to pilo što sam htio, znači koliko konkretno da li 10 sokova djetetu dati ili 8 ili ista njegova masa i mora i potreba njegova sana. Sad visi kako je bolest. Ako je rak, onda u tom primjeru nemamo šta da pričamo.
U tem primjeru, ako je moguće, onda da ode na mađarsku kliniku. A ako keratinski nije moguće, onda kad je rak, to je 13 džuseva dnevno. Nije. Ako nije rak, hvala Bogu, ako nije rak, da je neka manja bolest, onda se nekako može upoznat sam svoje tijelo. To znači, upoznavanje tijela znači da ti počneš, 3 sokove, 1 kristal. Znači, ratio, kako se kaže, omjer je 3 sokova, 1 kristal. To je ono što nam je najbitnije. I ako to ne ide, onda napravite 6 sokova i 2 kristala. A uz to je jako važno da jedete ovo hranu što je napisano u gazdu, ništa drugo. Jedno je Gerson lifestyle, a drugo je Gerson terapija. To što sad pričamo je Gerson lifestyle. Poniče stantan. Terapija se provodi sve nekoliko puta godišnje. Terapija počinje od prvog dana pa do dana dok se izliječiš. Da. Ako je preventivno, onda osjećaš samog sebe i radiš po tome kao sam sebe osjećaš. Recimo, ja još uvijek radim po, 5-6 sokova dnevno, jer se fenomenalno osjećam. Napravim si 1 kristal dnevno. Ali sada, recimo sam 51 godinom, rekao sam, moj sin se sad sprema da polaže crni pojas. Ja sam isto majstor karateja, pa sam u puno boljoj formi od njega. Brži sam, snažni si i ja vam šparu mogu sad napraviti. Šta to znači? Ali umirao sam pola godine. To mi nije ništa, imam 100 puta odličnih majstora. Ali umirao sam i izrazim iz toga šta možeš napraviti kad umreš. Tako da se jako preporučuje da čovjek ima ta lifestyle. Da upozna sebe i Pošto sad ne znam kome je pitanje namijenjeno vezano za taj kristal. Mislim da to dosta ljudi zanima i da je to općenito neka stvar koja je promjena u našem uobičajenom načinu stvarnice. Da li se kristal povezuje sa brojem stolica? Še ako dijete na Peter već imalo kristal? Pa to nema nikakve veze. Pošto kristal nije čišćenje, ja sam recimo kad sam bio na punoj terapiji, imao sam recimo 5 kristala dnevno, svake 4 sata. A još uvijek sam, prvo kad sam ustao, odmah sam imao stolicu. A to da recimo što ste ne baviš, da probam slušali da to je samo za jednu toksinu, ok, makaš. No, ja da imam samo pitanje, što onda pomogla taj primjer lifestyle, kad ja sam to učila tako koristiti, što pomogla za problema što ti neseš? Zavisi kako je problem, što ako... Manjak hormona. Kako? Manjak hormona. Da, poznam to. Samo ako je jaki problem, recimo da je Hashimoto, to je jedna od najgorih, onda u tom primjeru treba siliti. Ja nije dovoljno. Ne, treba uzimati prirodne teorije. Priroda štita, bez medična. Tako da, to je čitav sistem, ali ja sam već... Ali naučalovi ne bi pomoglo bez tih nama. Ako nije ova najgora bolest, onda nema problema. Možda, što se tiče tijela, ako imaš suviše, kad se radi Gerson terapiju, ako si imao suviše kila, onda tijelo prepozna kad se uzneći i imaš normalno. Ako nisi imao suviše malo, ja sam imao 66,1 kg kad sam umirao. Znači, bio sam ovako. Sad imam 84-85 kg, to je moja prirodna sportska tehnika. Znači, sa Gersonom, sa ovom prirodnom ekološkom hranom, vegetarijanskom sam ja dobio 20 kg. Pa kod svih bolesti u bolnicama dijete pomažu, samo da ti ne kažu da trebaš imati stil života takav, nego kad ti se izliječiš, onda žderi dalje. I njoj bi Gersonova isto pomogla, jer to je bitje u tome. Gledajte, nemojte uzeti osobno. Kod mene dolazi na savjetovanje puno liječnika. I jedan liječnik je dobro rekao, doktor Nikola Grišin, jako poznati ruski liječnik, kaže o koncentracijskim taborištima nije bilo ni jednog debelog. Pa nemojte niko uzimati osobno, ali lifestyle je ono, da, ok. Volako bi trebalo da završimo. Kod je lepšari faktor povesti, jer se mnogo izlupo.
to je pitanje, to ću raditi. To je inače pitanje za vjersanog grešnika. Na to ne bi govorio, ali ću pitati usporiti. Ok. Da, jako dobro pitanje. Ovo riječ 14 dana nije jeftino, 6400 eura. 6400 eura. I plus partner, to je 600 eura, to znači 6900 eura. Da, 14 dana, da. Tako da, kao što sam već rekao, ako bi želeo neko ići tamo, nek se javi na našu internetu stranicu, mi ćemo pomoći, da. Evo. Yeah. Ovi se mene vojdujem. Ovi se mene. Da. Pa možete tikati random bogatstvo dama, pa će vam izbaciti na hrvatskom i knjige i take stvari. Da, jel se te institucije privatni instituti ili Privatni, naravno. Država, oni da radi. Ne bi bilo 6 Nadal. Treba je znati da smo sad došli u takva vremena da industrija ne voli mrtve ljude i ne voli zdrave ljude. Nego treba voli sve ljude. Od toga se pravi puno novca, ali ja ne bi zalazio to. Ok, ali može čisto, znači u ovim obracima begatsti, vetski nije tako teško do Zagrebu napraviti, da sam presti, ali nije mi lako, niti... Pa ću sad gospodina pitati. Može se gospodina, koliko ste žitarice, ja više ne znam, znači koliko su žitarice uključene te ovrke, ovo danas glutacima takve, ako zato sam delovat. Koliko su žitarice, bi to vidio folč. How much are in kind of crops like wheat and other included in this diet due to all this gluten trouble and everything that's going on at the moment? Are they included? Grains, nuts, and seeds are not all this therapy. The only grain we use regularly and for positive purposes, oatmeal in the morning, oats, right? Because it has water-soluble fiber, which provides a cushion in the intestinal tract for all the juices that are coming down after that. And it helps to move poisons and things through the intestines. We just ate juices. There's no bulk to move stuff through. So we have to have soft bulk. Dakle, isključivo zob, zato što ona pomaže da se u organizmu sami sokovi ne bi mogli tjerati te toksine, te loše tvari kroz organizam. Treba nam nešto mekano i nekakva masa, jer sok kao takav, kao tekućina nema to svojstvo koje će tjerati sve te toksine, odnosno koje će imati nekakvu krutu tvar koja će biti prolazna kroz organizam. Samim time samo zob, znači nema puno zelenila u našoj prehrani, isto tako nikakvi orašasti plodovi. Možemo da možda bi pitam, ali znači zoli. Koliko je ovdje provjeto kod osoba koje je dokazano nepodostignute? When it comes to wheat, what's the problem when people are prone to having problems with gluten? And oatmeal has gluten, so what to do with that? Ona ima najmanje gluten, has a name, but it still has. Problems with gluten are generally some kind of allergy, and so we'll be very careful of that at the beginning. But then on the Gerson therapy, allergies themselves are only signs of a weakened immune system. In other words, there's two times you have no allergies at all. When your immune system is in robust, good health, and when your immune system has totally collapsed. So when you're in robust, good health, the immune system senses an allergen. The allergic reaction starts, it completes, it meets the challenge, and it recedes. When your immune system is weakened, your immune system starts to meet the challenge, starts to protect itself, to protect you against the allergen. But the immune system is not strong enough to complete the immune reaction. And so you get stuck in the middle,
with all those histamines floating around, and that's an allergy. All right. So if you have an allergy, it's a sign that your immune system is weakened. When your immune system gives up totally, and it just has no energy left, you're maybe a day or two from dying. Okay, then what? It happens, right? Then your immune system doesn't even bother to try and meet the allergen. Instead, it just sits there passively. Whatever infection or problem you have going on in your body that's killing you is raging, and you feel great because you're not having any response to it at all. So the two times are when you're in robust good health and when you're almost dead. Otherwise, you can have allergies. So when you do this therapy, so remember I said you can't do selective healing. It heals all kinds of things. When you do Gerson therapy, it heals everything that needs healing, because that's what your body does. That's how it knows how to act. There's no such thing as selective healing. So you can't cure your cancer and keep your migraines. You can't cure your diabetes and keep your arthritis. When anything heals, everything heals, including allergies, skin problems, hair problems, mental disorders. Mental disorders, okay, mental disorders are not because your thoughts have gone astray. Mental disorders are physical problems that have taken place, that have lodged in your brain, causing it to malfunction. When you flush out the toxins and clear that out of your brain, then that goes away as well, including things like clinical depression, schizophrenia, and other mental disorders. So this is a, quote, mental disorder solution as well. When anything heals, everything heals. Yes. Okay, just one more question. Okay, about Sponedy for epilepsy. Should it's late now. And last question, because we were talking for 3 hours, that I think is enough. They agree with me. I was losing me sick. The whole into it. Again, I'm glad to get it. So answer the best of the question to this. All my body, all morning. I have to translate what you said first. Say that. Oh ja, sorry. On misli, a što on misli o tome? So Boris thinks we should finish, but what do you think? That's the set. Yes, I think we've both been on our feet for several hours, and we're ready to. You can see it. Are you want to stay here? Thank you. But we're not going to. All the book, buy the book, memorize the book. You will have all the answers you ever need. Dakle, prvo pitanje, odgovorno pitanje vezano za alergije i za gluten. Znači, ako imate nekakvu alergiju, to znači da vaš imunološki sustav nije potpuno snažan. Dakle, da jednostavno nije na najvišem nivou na kojem bi trebao biti. Postoji dva stanja kada imate alergiju, kada nemate alergiju, ili kada je on potpuno dočno onakav kakav treba biti, snažan i jak, ili kada ste nekoliko sati ili dana prije smrti, kada jednostavno se više ne može boriti protiv tih alergena. Sve između znači da jednostavno trebate raditi na poboljšanju svog imunološkog sustava kako bi ga naučili što jačim, da se on može sam boriti protiv alergena, da se taj alergen, bez obzira, dakle on dolazi do vašeg organizma ovako i onako, ali da se tijelo njemu može othrvati i od njega se obraniti. To naravno možete učiniti kroz ovu metodu. Ako to ne činite, dakle alergen kao takav postoji, znači da vam imunitet nije na visokoj razini. Na samom početku terapije to je važno i to bi uzeli u obzir, dakle neotpornost na gluten ili tako nešto, ali u ovoj metodi se radi o tome da
jedna stvar vuče drugu i ne možete se riješiti raka, ostat će vam migrene ili ćete se riješiti dijabetisa i ostat će vam rak, nego apsolutno svi vaši problemi će se smanjiti, odnosno nestati ovom metodom. Dakle, nećete imati problema s alergijama ako krenete na ovu terapiju. Sad bez epilepsije i psihičkih bolesti kako? Isto tako, znači, sve je stvar toksina u vašem tijelu. Psihička bolest i epilepsija kao takva, znači, nisu prouzrokovani ničim drugim nego toksinima u vašem tijelu, protiv kojih se vaše tijelo ne može boriti i manifestira se na taj način. Dakle, samim time opet pojačajte imunitet, time ćete riješiti sve psihičke i fizičke bolesti. Dakle, radilo se o mentalnim bolestima, o epilepsiji, o raku ili bilo koje druge bolesti. Znači, to je sve ista kategorija bolesti zato što uzrokuje ista stvar, a to je pad imuniteta, odnosno oslabljeni imunitet. Je li sad potrebno ići na kliniku ili se može isto sam educirati čovjek klinike već neko tu ima? Is it necessary to go to the clinic regarding mental illnesses and epilepsy, or is it enough to be at home and do it yourself? Okay, mental illnesses cover a wide range of things. Everything from psychotic murder to mild depression. So if it's not terribly serious, and if you can still participate in your own therapy, and if you can form the will to do things, then you can certainly do it at home. But it requires quite a bit of dedication from the patient themselves if they don't start out at the clinic. They start out at the clinic, they are trained on how to do the therapy at home. Their companion is trained on what to expect when they have healing reactions, or when they do coffee, or when they have emotional problems or mental problems. But yes, mental problems will yield to the Gerson therapy. Epilepsy depends on how serious that is too. But if you have a seizure at an inappropriate time, I don't think that's something the clinic will feel comfortable dealing with. So, but that's up to the doctors who run the clinic, not to me. But epilepsy will heal up. Epilepsy is a matter of scarring in the brain, often from childhood abuse or from some accidental injury, automobile accident or something like that injures the skull, and leaves you with scarring in the brain. And scarring heals up very nicely on the Gerson therapy. So the epilepsy, which is a result of the scarring, will also clear up. Epilepsija je posljedica cerebralne barovine. Epilepsy is a consequence of the cerebral paralysis. In this case. What kind of paralysis? Yes. Cerebral paralysis. Well, if it can heal up, if the cerebral paralysis can heal up, and I'm not a doctor, so I can't tell you the process of cerebral paralysis. I don't even know what that really is. But if it can heal at all, the Gerson therapy will move that healing along. I know that for most mental, unquote, diseases, and that the Gerson therapy will clear that up. But I can't tell you a specific for cerebral paralysis. I don't know what that is. Ukratko, radi se naravno o tome koliko je ozbiljna psihička bolest, je li se radi o nekoj osobi koja ima napadaje u smislu da želi, da je serijski ubojica ili da ima blaži oblik depresije. Dakle, ovisi naravno o tome. Radi se o tome da isključivo osoba mora biti spremna uložiti veliki napor i mora imati tu energiju i biti svjesna u što ulazi ako sama ulazi u terapiju. Normalno da će na samoj klinici da će im olakšati kako to raditi i uputit će ne samo njih nego i one oko njih što očekivati, što očekivati kada bolest krene sve u biti
micati i sve posljedice koje to donosi, sam proces izlječenja koji nije prejednostavan, dakle uputit će im u sve što trebaju činiti. A što se tiče epilepsije, dakle isto tako kao i ovo, ovisi o tome koliko je ozbiljno, da li koliko se često napada i pojavljuju. Ako ništa nije strašno, naravno u dogovoru sa samim liječnicima u klinici, odnosno institutu, sve se može riješiti i dogovoriti. Vi se puno pojavljivalo, priča se se godina, ali To je pitanje za liječnika. da, on se obraćuje Please, that was the last question we were going to accept. Sličim, ja ti je rado duže, ali moram da snafim. Nije on liječnik, ne mora. Možemo Make the whole this all night long if you want, but we're not going to. But I do want to thank everybody for coming, and it's hard to stay until the bitter end. Thank you very much for your attention, and thank you for welcoming me to Zagreb, where I've never been before. And so I wish you the very best of luck. Buy this book. Use it for your own benefit, for the benefit of your family, your children, your spouse, your parents, and be well, be healthy, and we'll see you next time we come. And please thank Lydia for her marvelous job, for her yoga job in translating and staying with me this entire time. Thank you very, very much.